tawntung unla, kidawm kawmin lungdamna tawh thu ngen un. Mite kiangah Khrist thusim hilh theih nadingin Pasian in kote tungah hunpha hong piak theih nadingin thu hong ngetsak un. Ka thongkiatna pen hih thu hang mah ahi hi. Mite tel theih dingin a kiteltakin ka gen theih nadingin thu hong ngetsak un. A pualam mite tungah a kilawm a kituakin gamta unla, hun hoih na ngah khempeuh uh na valkhongsak ngei kei un. Kam na pau uh ciangin mi zaknop, mi ngaihnop dingin na pau un. Tua hileh na kihopih uh mite khempeuh adingin phattuamna a nei kam a pau na hi ding uh hi. Vaikhakna. Topa nasepna ah citakin a manpha mahmah ka naseppih uh ka sanggam uh Tikhikhas in kei thu a cingtakin note kiangah hong gen ding hi. Hih lai-a kote omzia hong gen ciangin note lungsim a nop theih nadingin amah hong paisak ka hi hi. Note khuapih mi a citak i sanggam itpa Onesimas zong ka hong zuisak hi. Amaute gel in hih lai-a thupiang khempeuh note kiangah hong gen ding uh hi. Kei tawh thong a kiakhawm Aristarkhas in note hong hopih hi. Barnabas sanggamnu tapa Marka in zong hong hopih hi. Amah hong pai ciangin hoihtakin na pawlbawl un ci-a hong kigenpa ahi hi. Justus zong a kici zel Jesu in zong note hong hopih hi. Vunatna a zang Jew mi Khristian a hong suakte lak panin hih mi thumte bek Pasian thu ah ka naseppih lakah a hong kihel ahi hi. Ka nasepna ah amaute in nakpi takin hong huh uh hi. Jesu Khrist nasem note makan Epaphras in zong hong hopih hi. Pasian deihna bangin note nungta in lungsim khanghamin kiptakin na om theih nadingun amah in thu hong ngetsak tawntung hi. Note ading a kipan Laodicea khua le Hierapolis khua mite adingin nakpi takin na a sepna thu ka thei hi. I it siavuanpa Luka le Demas in zong hong hopih uh hi. Laodicea khua-a a om i sanggamte le Nimfas le ama inn-a a kikhawm pawlpi mite na hopihsak un. Hih ka hong laikhak na sim khit uh ciangin Laodicea khua-a a om pawlpite zong na simsak unla, Laodicea khua pawlpite kiang pan hong pai ding lai zong note in na sim hamtang un. Tua ciangin Arkipas kiangah Pasian adingin na nang tungah hong kipia pen hoihtakin na zo in, ci-in na gen un. Keimah Paul khut mahmah tawh note ka hong hopih hi, cihna lai ka gelh ahi hi. Sikkhau khihna ka thuakna thu mangngilh kei un. Note khempeuh tungah Pasian hehpihna thupha hong tung ta hen. Amen. Nuam zangzang ei mate. Hih tengah masa in ah, thudang i pai ma in ah, Jesu in zong a cih pen Justus zong a kici zel mate, thu um mite sungah a om i Topa Jesu min tawh a kibang mi khat a genna maw, i Topa Jesu a na genna hi lo hi cih tua a masa in ah gen nuam hang. A min pen Jesu zong kici in ah, tua lo ah Justus zong na kici zel mate, hi in tua bangin ah a na kisam min kibang amau zong na om toto zel ei maw. Hi in ah lawmte khat in kem bawl in a sia hang hi. Kem taten gupna thu dong lun, sia aw, Joseph i cihte, Johan i cihte khawng amau min taphuk kibang hiam, ci na dong khelkhel dan uh e. Min kibang thei sa luai cianga thei khang e, a min phuak lau la keng sam kei cin maw. Hi in ah Jesu in zong a cih pen mate, Topa Jesu na hi lo in ah, thu um mi masate lakah mate, hi in ah Paul tawh nasem khawmte, thu um mite mah a genna hi cih a masa in ah gen nuam hang. Khai le guai, hih Lai Siangtho i et tak ciangin i hunte zong cingto zanzan in ah, Topa thupha tawh ei pen thunget khawng hi ta leh, thugen hi ta leh, teci pang lasa hi ta leh, a am ngiatte hi mawk hi ve. Praise the Lord. Tua hi mawk hi hang. Tua hi tak ciangah ei din loh ciang kining lo ding maw. Ei din ciang zong sawtpipi mah nuamsa i takte cihna hi. Tua pen Topa thupha hi ei maw, i sungah thu tampi om vei lua cih khawng mate, Topa in ah tampi hong guang ahih manin ah kitelsiam ni maw. Tua ahih manin ah hih tengah khatna, tote aw, note in zong vantungah to khat nei na hih manun ci mate, na hihna uh phawk unla, na silate uh a kilawm a kituakin bawl un. Hih Thuciam Thak sungah Paul in ah sila le to cihna thu hong limgen mahmah kha in ah, mundangte ah zong note in na silate uh tawh hitaleh, a tote hitaleh, vantungah a kibang to khat a nei hi hang cih mah na gen ahi ve. Bang hangin a bang thute na gen hiam cih leh, khanlawhna hong tun tak ciangin ah tote bek na piangthak lo, gupngah na kitel lo in ah, sila ahi mate, inn a nasemte, sila inn ah a omte, tuate mahmah zong pen na piangthak uh ahi ve maw. Jesu Honpa Topa na sang uh ahi ve. Tua vaikhakna na en pak vo. Ina, a neu 9na a min a gelh Onesimus i cih pen, tua zong pen sila khat ahi ve maw. Filemon i sila ahi ve. Amah i to pen Filemon hi in ah, hih tengah Onesimus zong a gen pen maw. Tua hi in ah hih in ah bang phawksak, ka lungsimah bang om pak zen hiam cih leh, aw, lungdamna thu i cih pen mate, mihingte na bel dei tampi nei i ve maw. A hau a zawng ahi zong, a pil a hai ahi zongin ah, a siam a siam lo ahi zongin tampi om kha ding hi. Ahi hang hih lungdamna thu in pen mi kim ban thei mawk ahi ve. Halleluiah. Nang pen hong itte bek it zo kha mai ding na hi ve maw. Hong it lote, i galte zong it ding cih pen i hanciam, i thunget hi a. Tuate sungah khatvei takte it mahmah hang i cih innkuanpihte nangawn zong khatvei ciangah a bei ngaungau hun khawng om thei, zanzan le kilawm thei e maw. Tate in ah i nu i pa khawng, nu le pate in i ta khawng lawmlawm no a bangci piang zezen no hiam cih khawng a kipan ahi zongin, lawm le gual khawng kinei nuam kisak e. A yang tawmvei i khin leh amah tawh kikhawl thei nawn lo cih khawng mah na om ahi ve, leitungate pen. A yang Pasian hong itna in pen hau ta leh, zawng ta leh, a nuntakna uh khel hi ve aw. Ban zo hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin ah a tote uh hi ta leh, a silate a dingte thu gen kul. Bang hang, tua Pasian hong itna, hehpihna, a mong nei lo itna in mi kim a ding ahih man ahihna hang hi zen hi. Deidan nei het lo mate. Tua ciang la sa hi ve maw. Deidan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna. A kicing itna, deidan nei ngiat lo. Hoih a kisa pen hi ta leh, hoih lo a kisa pen a ding hi ta leh, i ngah dan, Topa hong piak a kicing hehpihna pen i vekpi a i ngah dan a kibang kim ciat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tengah Onesimus pen a gen pen uh zong sila na hi in ah, Filemon pen amah i to khat na hih manin ah hih thu zong na gen hi. Tua ahih manin hau ta leng zawng ta lehang mi i neu et ding hun tuan lo a, en zong to khat nei i hihnate i phawk ding thupi hi. Tua i Topa deihna bangin i nuntak ding pen Topa kammal deihna hi. Halleluiah. Tua ahih nak leh nang tungah na nuai-ate hi ta leh simmawh bawl lo ding na hi ve. Bang hang, i Topa in mi kim i it kim ding, a kibang i et theih ding i Topa in hong deihna ahi hi. Tua ahih manin ah, tomno in ah tua tawmcik khat kigen nuam pak hang. In ah lungsim takpi tawh thu ngen tawntung unla. I thunget laitakin kua teng ki-en en? Deng mahmah thu ngen hi ve maw? Kai tak ei, sese aw, cih khawng a om kha hia guai? Lungsim takpi mah tawh thu i ngen hiam mate? I Lai Siangtho in ci ahih ciangah maw? I Lai Siangtho i et takte om pah lian in ah, lungsim takpi tawh thu ngen tawntung unla. Pasian bang ci? Kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh tak ciang bang ci ei ta? Nong mu ding uh hi. Amen. Bang hang biakinn pai in thu ngen in ah, a hawm a ciah zel na hiam cih leh, na lungsim khempeuh pia lo kha hi zel hi ve. Maw, i lungsim khempeuh om lo, inn khawng peuh ah om e. Mundang khawng peuh ah na vakvak e. Mate, buhcim nek ding khawng peuh i lungsim ah om mai thei e. Bang ciang man tam cih nai khawng peuh i lungsim ah hong om om e. Tuate in mun hong luah luat tak ciangah bang ci? Hong khih lian ahi ve maw? Ei mahmah kisuakta nawn lo e. Ko khatvei siate nong nai tua za man lian ding ci-in i man loh tak ciang bang ci ei ta? Ahi la kihen a mite la kian suak taktak hi vet leng a senpi na mate. A nai kheng kei ta ka lai sai ci a ciampel kei hi ta. A mipite in la bang ci nai ci ta, i tak ciang i lungsim pen Topa kiang om nawn lo. Nai. A tuate bel kipuah phat toto ding hi a mate. Hi na, hih sungah i gen nopna in i lungsim takpi a om mah hiam maw? Biakinn nong paina, nong tun limlim pen thupi lua ahi ve. Na tun loh sang thupi zaw tham a. A i tun veve Topa i biak laitak, i phat laitakin, a thu i ngaih laitakin, lungsim khempeuh tawh a ngai, lungsim khempeuh tawh thu a ngen, lungsim khempeuh tawh a phat hi lehang kua hamphat nading hiam cih leh i Pasian hi lo in ei a hampha i ve. Tua ahih manin ah lungsim takpi tawh thu ngen tawntung un. Mate, kidawm kawmin lungdamna tawh thu ngen un ci lai hi. Kidawm kawmin thu i nget khawng takte khat veivei Farisai pa thunget dana ei hih zawhna khawng, kisialhna khawng a om khak zenzen ding dah huai mahmah ahi ve. Topa aw, kei pen kal khat in ah, mate, hi in, ni sagih sungah ni khat an a tangpa hing, pongman in ah ni nih bang an a tangpa hing, sawma khat pen gentehna in lengmasel nangawn in a piapa hing, amah le amah a kisialh to ziahziah, hua tengah siahdongpa bang ka hi kei hi cih thungetna bang ahi lo ding pen nakpi takin thupi hi. Teci khawng i pan takte zong maw, Topa hong ompihna gen nuam khat vei ciang bel i gensiam lohna zong om kha ve maw? Ai, i lungsim limlim ah i pulak khiat tak ciangin mite neu etna kawm thungetna ah, lungdam kohna khawngah mite neu etna kawm a pha lo ding pen nakpi takin kideihsak hi hang. Kidawm kawmin thu ngen un a cih pen tuate khawng hi ding hi na ci kai ve. Halleluiah. Ei nui buahbuah kei, pawlkhat in na thanem lawh kei mate, na kisuang kei cih khawng ahi lo ding nakpi takin ah a kideihsak hi hang cih, a sau in ah gen man lo hi manin ah a tom in ah paito ding hi hang. Tua ahih manin ah lungdamna, nang phun kawmkawm, complain tet kawm in ah mate, lam khat panin ah thu khat ah thu ngen na hiam? Ahih kei leh lungdam tak mah in ah na nuntakna hong pia Topa tungah thu ngen na hiam cih khawng zong i kiphawk ding thupi zel hi. Tuni a Topa in hu hong sansak lai, nuntakna hu hong kop lai khawng kiphawk lo in ah, ei gilkial pakna, ei haksatna peuh khawng tawm neucik lel khawng tawh pen tha kinem baih mahmah ahi ve. Pasian tungah a bangci hiam Topa, ko innkuan mahmah i thungetna pen bangci, phunna khawng mate, lungkim lohna genna khawng na hi thei ahi ve. Topa mai zonga thu na nget tak ciangin hong piak thuphate sim lecin na phun un om man lo ding ahi ve. Tua dingin ah kideihsak hang cih a sau zaw in ah no, cell group te kha kikum ni maw? Hi na. Thumna, mite kiangah Khrist thusim hilh theih nadingin Pasian in kote tungah hamphatna a hong piak theih nadingin thu hong ngetsak un. A diakin ko pastor-te zongin ah, evangelist-te zongin ah, missionary-te zongin lungdamna thugen limlimte, thu um mite thu khat le khat thu i kingetsakna pen thupi mahmah ahih lam hong kilangsak ahi ve maw? Sawltak Paul mahmah in bangci, Khrist thusim mate, mite in a tel theih nading uh, tua thusimte Pasian in kote tungah hunpha hong piak theih nading maw? Lungdamna thu kigen ding khawng, Pasian thu kigenpih ding, kikuppih ding khawng, a veilua kideihsak kei hanga a lem thei ngiat loh hun khawng om se hi. Tua ni ci to kipelh, tua ni ci to kipelh, tua ni ci to kipelh toto hun khawng na om nuam thei mawk ahi ve. Tua munah gospel pai ding kikhak den kei cih khawng mate. Hi na. Tua hi manah tua huih lak khaninte in ah a khaktan zawh loh nadinga hih a nawngkaisak nuam den mate, huih lak khaninte nasepna panin ah a nawngkaisak zawh loh Topa maipha zonga khat le khat pen thu na kingetsak un. Korea-te in ah a pastor-te a ding nangawn pen bang koi tengah thu ngetsak hiam cih leh, an nek thungetna nangawn uh ah thu ngetsak uh hi ci ahi ve. Nakpi taka thupi uh mate. Hi na. Khat le khat thu kingetsak uh. Tua in ah a nuntakna kha gam sungah a sep zawh loh ding uh na liam tampi semsak ahi ve maw? Tua tak ciangah ko siate zong pulpit tung khawng kong din uh ding uh takte ahi zong, mundang khawng pai ding takte thu i kingetsak ding, thungetna khawng tawh i kikhak theih ding nakpi taka thupi hi. Paul mahmah in ah hong kikhak loh nading, hunpha a kingah ngiat nading ci ngiat maw. Tua ahih manin hihte sungah tua hunpha hong kipiak theih nadinga thu i nget ding. Ka thongkiatna pen hih thu hang mah hi. Lungdamna thugenna hang mahin thong a kia hing. Thong a kiat sunga a thongkiatpihte lo sim mundanga thu a gen theihna, thu a gen thei a leh gen theih khuan ngah lo ahi ve maw. Thu um mite kiangah bel laikhak ahi ve. Thong ka kiatna pen lungdamna thu hang mah hi. Ke kei leh bangci mun ci tengah pai kawikawi a lungdamna thu a tamzaw zong na gen kha ding ahi ve maw. Tua ahih manin ah hih sungah i et theih dingin ah, i deihsak in ah thu i kingetsak ding. Amau siate, amau thungen ngente hi e. Ei thungetsak loh hang bang ei ngetsak dingte hi ci hi lo in ah thu i kingetsak tuah ding, tua pen nakpi takin ah thupi ahih lam, i nasepnate, Topa ding nasepna kalsuannate kha nin in khak theih ahih lam pen i phawk theih ding nakpi takin ah kideihsak hang. Lina ah mite tel theih dingin a kitel takin ka gen theih nadingin thu ngetsak un. Amen. Hih zong thupi zel ei mete. A kitel taka en deihsak lua gen kei in, i genpihte na tel kei leh bang cih mawk ding. Aina. Lawmte khat in thu gen gen in ah, Kawlpau a thu a gen gen leh a ngaiten Zopau mah sa veve a cih dan khawng mate a om loh nadinga. Gentehna tuamtuam khawng gen kei, deihsak lua kai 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 gen gen in ang tel kei mawk le uh bang cih bang a phattuamna om. Tuate ciangah ka gen uh thute, i pastorte, i siate, i thungente ahi zongin ah, i mission siate ahi zong thu a gen uh takteh Topa Kha Siangtho in mihingte lungsim lungtang kongkhakte mate hong honsak a, hong lawnsak a, a tel ngiat nading uh. A kam pana pusuak sangin amau in lungtangah a thuk zaw khawngah a tel theih nading uh pen bangci thungetna kisam hi zen hi. Tuate ciah i thungetna pen vang nei mahmah cihna ahi ve. I thungetna pen thupi cih taka thupi cihna ahi ve. Halleluiah. Minute tomno sung, nai tomno sung, hun tomno khat sungah na lungsim takpi tawh Topa ka siapa hong zatsak in, a muk a kam sathau hong nilhsak in na cihna pen nang kha gal a do khol mate. Hi in ah nakpi taka na lianpi a sem hi zen hi ci. Maw, hi in a Mangpau a gen kei ding, a Hebrew pau khong siam kei mai ding, ahih kei leh a thugen siam kei ding, i kam bang nal kei ding. Ahi hang i mipite in a deihna tel thei kei leh bang phattuamna om hiam? Tua ahih manin ute naute, i pau awk tuttut a thugen i siam kei phial zong khat in nuntakna a neih theih nadinga thu kingetsak ni. Thungetna sungah vangliatna tampi om hi cih pen hih sungah nakpi takin a kiphawk thei hi. Ngana ah a pualam mite tungah a kilawm a kituakin gamtan la hun hoih na ngah khempeuh uh na val khongsak ngei kei un. Amen. Hun mawk zat loh ding, thupi sak ngiat ding cihna hi ta hi ve. Val khongsak loh ding. Nasep nei lo nak ci mi ngei cih khong a om thei lo ding dan ahi ve. Amen. Hello. Nasep i neih loh takte zong Topa kammal, Topa thute nga innsung khawh nasep khat peuhpeuh zong le hang. Maw? Nasem nei lo ci lumlum. A tawpna ci khong na keta. Tua bang bel ahi dingin i pawlpi sungah bel kuamah kilamen kei hang. Mailam ciang hih sawm ngiat lo ding. Halleluiah. Tun zong om lo ciang mailam ah zong um sawm ngiat lo ding. Tua hi ta ciangah hun val, ka hun mawk om kei ci a om loh nadingah bangci ding? Aw, inn ah nasep ding na theih mahmah kei leh zong a manpha mahmah Topa kammal na simsim lecin tu sungah khawm lian kikhawm thei nai, a mang tung nai lo mate, 12 khawng tung pan ding. Na sem lai in cinah Lai Siangtho bu teci pang ai ve maw, Facebook ah a story a ciang nga koih in nga vei vial nga zo ta ing cih khat ai ve. Vial nga mah i a le a post i mu kha i a, vial nga zo ta ing cih lai hong gelhkhia ai ve. Nasep a man tak cianga Lai Siangtho sim ai tak cianga a hun awng om peuhmah lo mate. Ei, tua dan mah ei zong na i sep kei leh i sep ding khat i zon hamtang ding thupi hi ei. Maw, tua ahih maninah bang sem ding ka hiam? Inn lam khawngah hun hong ngah mahmahte ci mai ni ei. A sep ding dang khawng uh a zong lo, nu le pa lah a huh sawm lo pawlkhat pen bang ci ei ta, kun za sai khaw tutu innah tuni a bat, zani a pen tattat. A sayan a tuam. Vat khong na khong bat laklak, bat laklak in a hun pen mawk valsak lo mahmah tak cianga, kha bei tak cianga bang ci, sumbat hau mahmah hi mawk ahi ve. Ei sungah i om ngei hia? Inn lamah kunzasai khawngah, vanbat lakna khawngah a kiciamtehtehte lakah pa kha kei ni mete. Tua hi inah i cihnopna bang hiam cihleh, nasep ding dang zang lo, man lo mahmah i tak ciah va pai phei in sai khawngah va tu inah, a sum la nei lo i tak ciangah na ciamteh un aw, tuni a pen tua, zani a pen tua, tattat a tuamtuam. Mizo gam khawng sum va kithalawh in hong tun tak ciah bang ci, nu le pa tawm khawng ap in a lang bang pen a leibat a pai, kunza phu bekbek hi zen ahi ve. Tua pen bang, inah nasep a neih loh kala hun awng ngah kisa lo mahmah i cia, sai mai sai ngei khawng a tuttut nai ve, gentehna i gen pak hi ei. Hi inah a sau zaw inah, hun i ngah tak ciang inah cell group tak kikum ni maw. Tua hi manah tua bang inah hun awng i beisak loh ding nakpi tak thupi hi. Hun awng na neih luat le maw, Facebook khawng kaisuk kai toto ding inah, nang tawh kisai lopi khawng comment khawng, na ut lopipi khawng gelh kha mang ding na hi meh. Tua hi tak ciangah tua lo dingah kideihsak hi. Halleluiah. Tua ahih maninah, hun awng a nei ngiat lo ding, i hunte mawk valsak peuhmah lo ding. Hih nasep i neih kei a, hih ding dang i neih kei le Topa kammal sim ding, Topa thute ngai ding mate. Tun takteh lai zong i vekpi in nei kim i ve maw. Hi inah tua hi tak ciangah Facebook ah la thu kigenna tam ei. YouTube ah la thu kigenna, Kawlpau inah na deih leh om ei, Mangpau ah i deih leh om ei. Hi inah ei pau ah la i deih zahzah om mai ei mate. Tua hi tak ciangah thu tampipi khawng i ngaih theih ding, tua bang nasep loh, nasepna khawng i neih loh tak cianginah i hun pen valsak lo inah, a manpha in i zat theih ding nakpi takin kideihsak hi hang cih tua gen nuam hang. Hi in ngana ciang tua teng hi ven mate. Nai cing ta. A ban teng cell group ah kikum mai leng hi lo dia maw. He lom mahmah lai hanginah, ci ni inah, hih tengah i etna ah nakpi takinah tua khat pan ngana sung kikal, gukna sung kikal na en leu cinah a thupi mahmah ah a diakinah thu kingetsak ding maw, nakpi takinah thupi hi cih tua kigen nuam hang. Hi inah sia siamahte zong, mipite zong khat le khat thu kingetnate tawh a kihuh a kipanpihte hi in, lungsim takpi tawh biakinn nong pai veve, Pasian a bia, Pasian a phat hong hi inla, thu na nget veve, lungsim takpi a pia thungetna Topa nong hisak ngiat ta hen. Halleluiah. Tua hi manah mimal khat kim Topa in thupha hong pia hen, lungdam a ngei leh. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Zak kammalte mate, Pasian kammalte nakpi takin a manpha. Hun hawm thawh pipi na. Nawh gen ai ca en zong nawh ngaih hi pah mate. Ina i zak kammalte mi kim ina, khat le nih mate i nuntakna sungah kilamthakna le Pasian ompihna hoihna i muhna hi ngiat ina a thak ina kideihsak hang e. Ina i hunte kipat ma ina Lai Siangtho mun khat sim khawm ni maw. Late nambat 145, khat pan sagihna maw. I mu tek hia? Khat, nih, thum. Ka Pasian le ka Kumpi aw, nangmah hong pahtawi in a tawntungin nangma min ka phatphat ding hi. Nisimin nangmah hong pahtawi in a tawntungin nangma min ka phatphat ding hi. Topa lian hi, nakpi taka phat ding hi a, ama liatna ngaihsut zawh ding hi lo hi. A khang a khangin nangma nasepnate kiphatphat ding a, a vanglian na bawlnate kigengen ding hi. Nangma liatna le na minthanna a lamdang nangma sepnate ka lungngaingai ding hi. Mite in Mite in tangko ding uh a, nangma vangliatna mah kei zong ka pulak ding hi. Amaute in nangma liatna, na minthanna genkhia in nangma thumaanna nakpi takin sa ding uh hi. Amen. Lungphenna tawh Topa kammal hong pang siasia ni. Amen. I sangin a mate, a thakin a i lungsim khempeuh, i thahatna khempeuh, i theihna khempeuh mah sungkhiatna Topa min pahtawi khawm ding a thakin a kizawn hi hang. Amen. A hoih pen Jesu pahtawi khawm ni. Halleluiah. pen Topa Jesu, lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Jesu. Sang ngiat tawh i Topa liatna pulak khawm lai ni. Khat, nih, thum. Amen. Halleluiah. Amen. A pau le Pasian pahtawi khawm ziahziah ni maw. ziahziah lai ni. Amen. Amen. Topa. Amen. Oh, hallelujah. Dam ding ahi. Na liamma teng dam ding ahi. Topa bek mitsuan in. Na ma teng kihongsak ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Nang na siangtho hi khatvei lai. Nang na siangtho hi. Na khut siangthote Topa lamah a lamto in. Amah bek en tiuteu in. Topa vangliatna nang tawntung ding hi. Na natnate Topa in damsak ding hi. Ama vangliatna i natnate sang lianzaw hi. Na buainate hong veng ding hi. Nang na kilawm hi. Na hoihna en cin thei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong bia hi. Nang na kilawm hi. Nang na kilawm hi. Lungsim khempeuh tawh. Awng khia in na lungsim tawh, man na awng khempeuh tawh awng khia in. Na buainate hong veng ding hi, na haksatnate hong tuisuak ding, na natnate hong dam ding hi. Na mate Topa'n hong sak ding hi. Halleluiah. Na kamte golphi bin kek un, keiman kong dim ding hi, Topa'n ci hi. Lungsim khempeuh tawh khutte lam tawh nangmah kong bia hi. Halleluiah, halleluiah. Amen, halleluiah. Na hoihna gen cin thei kei. Na hoihna gen cin thei kei. Halleluiah. Na hehpihna phatphat nung ei. Ka gamte golphi bin kei. Ka lei aw, ka sung a om khempeuh Topa hehpihna phat un. Amah min thupha pia un. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, Topa tuni nangmah kong bia uh hi. Lungsim khempeuhte lamto in Topa nangmah lamah. Ka khutte uh lamto in, ka lungsimte uh lamto in, ka khate uh lamto in. Nangmah kong bia uh hi. A phat i phat dingah kilawm ven Topa. Khuk khempeuh khuk dinin an biak dingah kilawm ven Jesu. Halleluiah. Ka natnate uh sang Topa nang na lianzaw hi. Ka buainate uh sang Topa nang na lianzaw hi. Ka mailamte uh sang Jesu nang na lianzaw hi. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. I mawhna khempeuh sang, i mawhna khempeuh sang. Khut beng ziahziah ni, i mawhnate sang lianzaw Topa itna pahtawi khawm ni. I natnate sang lianzaw Topa itna pahtawi khawm ni. Halleluiah, biakpi hong khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Ka mawhnate uh sang lianzaw Topa na hehpihna na itna. Amen, amen. Lungsim khempeuh lamton Topa nangmah kong bia uh hi. Amen. A mawh pen, a khial pen, a kihuai pente a siangtho pen Pa in hong itna ahih manin tua lungdamna hong ko ung. Amen. Ka mawhna le ka khialhnate uh sang nangmah nong hehpihna lianzaw thukzaw ahih manin, Amen. tua hehpihna phatin Topa na mai-ah kong bia uh hi. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang tang tawntung ta in. Amen. Tuni tua mawhmaisakna thupha mimal khat kimte tua thakin tung ta hen. Amen. Lungdamna i lungdamsakna thupha tung ta hen. Amen. Halleluiah, lungdam ung ei Topa Pasian. Tunin na tapa tawh nong piak khop, oh, pumpi taksa in cidamna, ludamna, lawhcin daupai gualzawh, mah kihonna thupha tunin Jesu min tawh ka pulak khiat uh hi. Halleluiah, vangik khempeuh Jesu min tawh tuisuak ta hen. Amen. Natna khempeuh Jesu liamma dam ta hen. Amen. Leiba zawhna khempeuh Jesu zawngkhalna hangin hauhna kimu ta hen. Amen. Lungdam ung ei Topa, a biaktak pen, a phattak pen Topa tuni in ah na tate na ka khutte uh lamto in na mai-ah kong bia ung. Amen. Biakpiakna hanga, oh, nong kamciam khempeuh a ban a banin mimal khat kimte hong ngahsak ta in. Amen. Ka neihsa ka anpalte uh, oh, ka neihsa ka lamsate uh, ka gante uh, ka sepna company te uh nangman thupha hong piaksak ta in. Amen. Ka ante uh, ka tuite lak uh pan natnate lakhia ta in. Amen. Kauphe a pettan kauphe khempeuh Jesu min tawh khemkhia khin ta hen. Amen. Oh, khaktan thei mah kikhak Satan khut khempeuh Jesu min tawh ka hepkhia uh hi. Amen. Tuni a kipanin Topa Pasian nangmah tate, nangmah innkuan sung mite keimah bangin innkuan sungah luang thuphate a ban a ban Topa na tate hong ngahsak ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia kik ta uh hi. Amen. Kote biakpiakna sungah tanupi hong sem Kha Siangtho pahtawina khempeuh tang ta in. Amen. Jesu hihna itna teltakin kote sung hong lak Kha Siangtho pahtawina khempeuh tang ta in. Amen. Tuni a na zat musician te, worship team te hangin Topa na tua lungdamna kong ko hi. Amen. Dangtaktakin Topa nangmah maipha hong sungin nangmah hong zuan, a nung pen pa mai pen dongin Topa na tate tua Topa daihna nopna thupha tuni om ta hen. Amen. Lai sung pan hong kikhawmte zong Topa, oh, kiciangtan lo nangmah lawnna, nangmah nasep theihna tuni ni mahmah na thakin ngah ngiat ta uh hen. Amen. Jesu min suang lungdam kong hehpihna panin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Nuam a ngei guai, lungdam a ngei. Nasia takin ah Topa'n hong zatsak musician-te, worship team-te tungah nakpi tak lungdam hang. Topa'n a nel semsem, leimong dongin a lungdamna thu tangkona ding a siamnate uh Topa'n hong zatsak lai ta hen. Nakpi tak lungdam hang. Tutna a lem thei dan na kigual ni ei guai. A lem thei penpen na kigual ding, tutna ngah lawm lo ding. Naupangte zong damtakin pai vua leh. I kiangate, i worship sung khawngah zong tung man panpan om kha ding ahih teh mate. Lungdam uh hia ci-in kimaitai hiuhiau sa nei vei takate. I nung i mai-ate kihona ci ni ei, naupangte hong tut sung. Lungdam uh hia maw? I nasepnate a dam hia? I innkuanpihte a dam hia? Inn lamah nu le pate a dam hia? Sanggam u le naute a dam hia maw? Ci-in ah na kiho ziahziah lai vo, na kiho lai vo. Naupangte hong tut sungin ah, biakinn bekah eite i lungnop nading pen biakinn a lungnuam kei le koi a nuam nawn mawk ding maw tawh guai. Kimat theihna, ki-en theihna tampite a pualamah a om kawmkal in ah suakta takin a biakpiakna hong luikhawmsak. Khat le khat kilungdampih ngiat hi hang, halleluiah. Tuni biakinn nong tun theih pen hong lungdampih ngiat ding na kici vo na kiangate kiangah. A dam khempeuh biakinn tung lo hi ei. A man khempeuh biakinn tung lo, off day ngah khempeuh biakinn tung lo. Tuni biakinn nong tun pen lungdam, hong lungdampih ngiat ding na ci vo guai. I Pasian huang sungah, i Pasian inn sungah nisuh kung bangin a palh lihliahte na kiangate na hopih ziahziah inla maw tawh. Nakpi tak lungdam hang ei, nakpi tak lungdam hang ei. Naupangte tutna lem hia leh. Tukal sung i pawlpi a maithak Topa Pasian nih hong behlap in ah, Pa Piante, Nu Lunte tungtawn ahi zongin ah, Pa Cinte, Nu Mawite tungtawn in ah maithak hong behlap, pawlpi mi hong behlap, hong sungkhansak Topa minthanna ngah ta hen. Amau hong kikhop theih lian lo hang hi a, Pa Cinte, Pa Piante om ahih manin ah, inn lamah om naute, a nute ahi zong lungdampihna khut beng ziahziah ni guai. Halleluiah, halleluiah. Nakpi tak lungdam hi hang. Tu sawng teng pen Topa'n behlap cih takah hong behlap zihziah kei mawk in ah, nasia mahmah hi, lungdam hi hang. In ah, tua khit tak ciangin ah tuni maithak i om kha hia leh, ZCA pawlpi ah khatveina hi ei ci i om kha ka leh hehpih takin na khutte hong lapsak vo. Lungdam takin hong muak nuam ung ei guai. A khatveina hong kikhawm kha i om kha hia, a nung pen pan mai pen dong kisuang lo takin ah hong lam in. Topa Pasian cidam takin biakinn hong tunpih ahih manin hong lungdampih hi ung. I om kha hia guai? Hong kisuang vet ken maw, na om kha hia? Ka mu lo, ka mu lo, ka hih kei leh om lo hi kha in ci leh. Hi in ah, lai sung pan hong kikhawmte khatvei khutbetna tawh nasia takin muak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Lai sung pan ate tungah zong Topa daihna thupha na tung ta hen. Lai sung khempeuhte a ding shalom ci masa ni, khat, nih, thum. Shalom, nasia zaw lai in. Shalom, a ngai zaw lai in. Shalom. Lai sungate ta man tai tak ciang a kiangate kiang shalom nopna. Nang le na innkuan sung tung tai na kici lai vo leh. Topa daihna nopna kisam den hi hang ei. Amen, amen, amen. Sumbawm paibawmte hawm thei in i cidamna zong kimansuah pak thei, i mutlimna zong kimansuah pak thei, ahi zong Topa daihna nopna in ah zingsang simin thak liklik in hong ngak den hi. Tua daihna nopna tunin ei teng bek hi lo, inn lamah i zi i tate tungah, i nu i pate tungah, i sanggam khempeuhte tungah shalom nopna tu zingsang thain tung ngiat ta hen. Khatvei Kawlgamte a dingin shalom ci khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. Khatvei Manipur gam a i sanggamte a ding, khat, nih, thum. Shalom. Topa'n tuni-in ah biakinn a zuan thei lo i sanggam u le naute lakah daihna nopna na tungsak ngiat ta hen. Tua shalom i cih ziahziah lai sung pan a en khate zong pawlkhatte hong tungtung ding hi lai ahi ve. A lunggulh nak uh le maw, a lunggulhte Topa'n tungtungsak ding hi. Pawlmite sungah ka zi sam ding, ka innkuanpihte sam ding a ci zong lunggulh tampi tak om. Topa'n i lunggulhna khempeuh manlang dang kitangtungsak ta hen. Amen. Nakpi tak lungdam hi hang. In ah hong tung thak zong om kei in ah, kivaikhak in hong tung zel maw. Tuate den tak ciang pawlpi apna zong nei ni in ah, nakpi tak lungdam. Thuzaksakna kan nei masa pak ning ei, mangngilh pahpah ka hih manin ah, cell, Zoom cell pen nei manin ah, tua Zoom cell ah pawlpi mi a neu pen a lian pen dong, cell group ah kihel kha lo peuhmah kihel ngiat dingin ah Jesu min tawh kizawn hi hang. Tu ciangciang nitak li, kal li kizom khin ta in ah, nungkal in ah, tukal sung in ah nakpi tak, a tu kha teng maw, nuam na sa mahmah ung, nuam na sa mahmah ung. Ahi zongin ah limited kei cia hun hong bei dektak ahih tak cianga ka laisai tua le thu ngen khawm ni in ah a bei cia bei hi in ci-in ah no mun takah thu na ngen ziahziah un la a man hi ding hi kici in ah, bang hang hiam cih leh inn ah a pai thei lo, tuang kiap thak nungak tangvalte bang inn a sepna gamla i cia maw, pawlpi siate zong upa makaite tawh kizop nading pen baih vet lo maw. Ko zong na omna mun uh hong ban zo lo, hong thei zo lo tampi tak om ta ahih manin ah, tuate peuhmah in ah siate tawh, tua lai sung pana kimuhpihte bang biakinn ah kimu ngei khol lo mate, maikal a kipat thungen dia i seh Kimnu, Kimnu nung kikhawm kha hia? Kimnu bang pen kei hia hi khatvei zong kimu nai lo dan kei ve, tel lian lo maw. Damansara a om khat in ah, a nungak khat mate in ah kishare khawm in ah nakpi tak tha kingah. Tua ahih manin ah i home cell te a hanciam ni, i home cell te a senpi tek hia guai. Cell leader te Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khut beng ziahziah in cell leader te khatvei pahtawi khawm ni ei. Nakpi tak lungdam. I group sawm a ante kikhah ziahziah in kei bangin a thupi sa mahmah ing. Cell makaite hi ta leh, makai hi ta kei leh aituam neih kei in ah Topa dingin ah nemtuam a ngai ngaungau a tate Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. In ah tua cell a kihel thei lote mate, inn a sepna gamla ahih tak cianga tuate pen lai sung pan kimu ding. Ko siate khat veivei kilaih zel ding maw. Tua lai munah Bible study le thunget khopna nei khawm ding. In ah, tua i kizoppih, i kizop nawn loh sawt mahmahte khawng hong pawt tak ciangin ah i lungsim kizom kik e maw. Tua lai munah biakinn hong tun zawh loh, hong tun loh zawh bang kha nih kha thum a sawt bang om thei pawlkhat. Off day ngah vet lo ahih cianga maw. Tua ahih tak cianga tuate a ding bang lem mahmah hi. In ah Zoom mate, Zoom thei ding hi bang maw. Na download kik un la Zoom app pen. Tua ahih tak ciangin ah i siate in hoih takin hong bawl ding in ah ID hong kikhak ding. Khat veivei password zong kul khol lo mate. Tua lai munah kimu khawm ding hi hang cih tua Jesu min tawh ken tua hong cial nuam ing in ah, nakpi tak lungdam. Thuzaksakna din tak ciang a dangte a kisam bangin ah siate upate in maw tawh, nupi makai, khangno makaite in zongin ah hong ding ding uh hi. Naupangte a kipanin ah tuni a hong ding ding khempeuh khut beng ziahziah in mawk khawm ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Hong ding Topa ziahziah vua leh. I lay my life down at your feet. You're the only one I need. I turn to you and you are always there. In troubled times, it's you I see. I put you first, that's all I need. I humble all I am, all to you. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You're the only one, you're the only one, you're the only one that I could live for. You're the only one, you're the only one, you're the only one that I could live for. You were always, always there, every how and everywhere. Your grace abounds so deeply within me. You will never, ever change. Yesterday, today, the same. Forever till forever meets no end. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. Are you having fun? Well, what we're gonna do now is we're all gonna get down nice and low. That's it. How low can you go? And we're gonna sing, "You are the way, the truth, and the life." Come on, let me hear ya. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight for you. We're living all for you. Up a bit higher. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight for you. We're living all for you. You are the way. Ken naupangte a dia gingkhia dingin na ngen in, a lungsim hong etsak vo maw. Halleluiah, Topa lungdam ung ei, nipi ni siangthote nang muhsak bek tham loin, tuni naupangte Topa Pasian, tuni Lai Siangtho kam ngahte hi ta leh, lamna hi ta leh Topa Pasian gualzawhpih man tungah lungdam kong ngiat ung. O Topa Pasian, naupangte neu pen pan lian pen thupha hong piaksak inla, nangman Topa pilna cimna teng piaksak inla, a Lai Siangtho simte uh Topa a sim bek ciang hi lo in a lungsim uah ciamteh in, Topa a zuihna ding Topa Pasian nangma Kha Siangtho na makaihsak ngiat ta in. O halleluiah, Topa Pasian a tate, o nangman thupha hong piaksak in, nangma ompihna teng ngahsak ngiat ta in. O a neu a kipan a gol dongin Topa lampi manah Topa Pasian Lai Siangtho kammal sungah om mah bangin, naupang kha neu doi lampi na manah tawnsak le a teek dong lampi a nawn lo cih mah bangin Topa, kua nu a pate Topa lam a pial loh nading ka hilhsiam nading thupha hong pia ngiat ta in. Nangman Topa Pasian a tate thupha hong piaksak in ci-in, Jesu min suangin a tanote thupha ka pia ngiat hi. O a sia siamahte Topa a hilhna uah nangman na ompih inla, o nangman Topa siamahte mahmah thupha hong piaksak ngiat in. O a sepkhiatna hihkhiatnate uh Topa Pasian na guaksuaksak kenla, na tate thupha hong piaksak ngiat in ci-in Jesu min suangin naupangte a kipan thupha pian thu ngetsak ing Topa Pasian aw. Kong om uh hi Topa ci-in a phatna nei a tate Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ing. Hilhsakte ahi zongin ah, church choir pen ni li ni kikhop tuak ciangin ah kisinkhawm den hi. Nungak tangvalte ahi zongin ah, nute pate ahi zongin ah, a lunglut peuh kihelkhawm thei hi hang cih Jesu min tawh kizawn hang ei. Tua hi in ah, tua tak ciangin ah thuzaksakna, Topa thupha tawh vainawngkai ngom kei a ahih nak leh zing ciangin ah, zing ciang sun 12 le langin maw, Sia Kham Khual le Cin Bawi amau pen Malaysia hong tung ta ding uh hi. Tua hi manin ah 12 le lang, sun 12 le langin ah hong tung ding uh ahih manin ah 11 le langin ah a dawn ding tengin ah biakinn ah kitun tuah dingin ah 11 le lang ah biakinn panin pai dingin, airport ah maw, airport zuan in ah tua mun ah va dawn ding hi hang cih tua Jesu min tawh kizasak hang ei. Tua ahih manin ah a dawn ding a ut peuhmah in ah mi val kisam cih bang om lo dingin ah mate hi in ah i paikuan khawng tak ciang a tam kha cih khawng om loh nadingin ah i theikim nuam ahih manin a pai nuam peuhmah a dawn, siate dawnna ah a kihel nuam peuhmah in ah min hong pia un cih maw. Hi in ah mi nga khawng in ah min hong pia khin in ah tua min hong pia un, siate dawnna i kihel nop a leh cih tua Jesu min tawh kizasak nuam hi hang. Tua tak ciangin ah, thusinna pai ding peuhmah pen ni thum ni sun 12 ah biakinn ah tung kim ding. 12 ah biakinn ah tung kim ding. Sun an nesa ah hong pai ding. Mate, sun an nesa ah, sun 12 ah biakinn hong tung kim ding. Tua ciang i puak dingte Lai Siangtho bu, notebook pen tua pen mangngilh ngiat lo ding maw. Lai Siangtho bu, notebook te mangngilh ngiat lo ding. Tua tak ciangin ah, haza hanawtna tua bel ei deih dan mate. Hi in tua lo a kisam bangbang ei deih dan a tua kilaihnate ci ni in ah tua lo teng a makaite in ah kisil nading ahi zongin ah puanza ding a kisam bang teng amah hong vaihawmsak ding hi cih tua teng kizasak nuam hang ei. Nai bangzah biakinn tung kim ding? 12 maw, sun 12 ah biakinn tung kim ding. An nesa gilvah san pai ding maw. Hi nitak tak ciangin ah an kine kik pan ding ahih manin ah sun an nesa in ah pai kim ding hi hang cih tua kizasak nuam hang. Khangnote a pai ding mimal kim, a vekpi in ah pen 85 pha maw. Hi in ah, min sayan pia pen 85 pha ahih manin ah, a nawngkai zen, a lem lo zenzen khawng i om a leh kigen ni maw. Hi in ah, ahi zongin ah tua min sayan pia peuhmah bel i vekpi a pai kim sawm ni, sum pia khin ta i hih manin ah cih tua kigen nuam hang. Siamah Pingki Huai mate, Siamah Huai, amah pen dam lo in ah, TB maw, thungetna zong i phawk dingin ah kha thum sung zatang ne ding ahih manin ah amah hong pai thei lo ding. Suak in ah amah tang a a ut vilvel i om leh tua pen kingah maw, ama tangin ah khat kingah lai hi cih tua gen nuam hang. Tua hi in ah, pawl dang a ut om leh 250 maw, 250 hi in ah, tua lo ei pawl sungah i leh bel lamsap 50 maw cih tua gen nuam hang in ah, tua mi khat kingah lai ding hi cih tua gen nuam hang ei. Ni thum ni pai ding, ni nga ni sun ah ko thusin a pai teng tung kik ding mate. Hi nong tung kik ding, 12 pawl in ah, Uamun panin nong ciah kik ding, nai 1 nai 2 pawl ah hong tung ding hi in ah, a nitak Friday ni nitak maw, ni nga ni nitak tak ciangin ah tua hong tung ding pen maw, hong tung ding Friday nitak ciangin ah cialpi kipan ding. Tua tak ciangin ah Sani ni ah, Nipi ni sun nitak mate, tua cialpi zomto suak ding hi hang cih tua kigen nuam hang. Bus tai nading pen ahih leh pongman dan mah, cialpi neih hun dan mah hi ding a, tua bus makaite in ah a hun zui in ah amau hong zasak ding hi cih tua teng kigen nuam hang ei. Hi in ah zing ciang a ut peuhmah 11 le lang biakinn hong lap ding maw, ahi theih leh hong gen khol un cih tua teng gen nuam hang ei leh lungdam. Neihsa tawh biakpiakna lui nuam ahih manin ah a kaikhawm dingte hehpihna tawh a mai-ah hong pai unla, tua sungin ah Pasian min phatna nei ding, Siam Lian ahi zongin ah Sancing, Siam a Sancing maw? Mun hong la leu cin cih maw, kizawn nuam hi hang ei. Apna nei ni. Nungta vanglian Pasian Topa, nang na hoih in ah, nang na lian a, ka nuntakna sungah Topa ka kisap uh, Topa nek le dawnte, sum le paite nisimin ah Topa hong sik na hih manin ah Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah hih lai munah lungsim pumpi kha bek hi loin ah Topa nong piak thuphate lak panin ah nangma gam adingin ah ka khenkhiat uh sawma khatte, Khazih aituamte, anpalte a kipan Topa, aw Topa, i na banzalte, mission ading ahi zongin ah nupi talente, aw Topa aw, hih biakpiaknate dong uh a kipan Topa, nangma gam adingin ah Topa ka piakkhiat uh hih piakkhiatnate nangma minthan nading, nangma gamzai nading Topa nangman hong hisak ngiat ta in. A kihel ding na tate mimal kim nuntakna sungah zong Topa aw, hih bangin ah biakpiaknate hong luina tungtawnin ah Topa, a muh ngei nai loh thupha, a zak ngei nai loh thuphate, a sanna, a zakna uh Topa nangman hong hisak ngiat ta inlan. Aw Topa, a neihsate uh, a sumnakte uh damna hong hisak ngiat ta in. Sepna bawlnate ah daupai lawhcinna le Topa, nangma hoihnate ka muh semsemna uh le Topa, nangman hong piak thuphate ka ngah semsemna uh hong hisak ngiat ta in. A khia zo nai lo om a le zong Topa, na tate nuntaknate Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inlan. Aw Topa, neihsa tawh biakpiakna hong luih zawh nangin zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah Topa, tuni-in ah aw suah nih suah khate dawnin ah Topa, pakheng tawh biakpiakna hong lui na tate ahi David Lal ahi zongin ah, Kim Bawi ahi zongin ah, Dim Lam Ciang, Nu Dim Hau Cingte nuntakna zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih bangin ah Topa, suah nih suah khate dawnin ah pakheng hong piakna tungtawnin zong, aw Topa, nuntakna sung uah a beisa kumte tawh kibang loin ah Topa, hih a kum thak sung uah Topa, nangma ompihnate ngah ngiat in ah Topa, nangma kiang pan hong pai thuphate Topa a sanna uh le, aw Topa, suan uh pakheng mah bangin ah Topa, nuntaknate uh nosuak den in ah mite adingin ah a etlawm, mite adingin ah thupha Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa, nangma adingin ah kong keng uh Topa, hih neihsa tawh biakpiaknate a siangtho a namtui in ah hong sang ngiat ta in ci-in ah nangma min suangin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Sia David Kham la maw, singlamteh lampi cih tawh Pasian min phatna nei nuam. Na sem aw kei guai. Piakkhiatna a kihelte zongin a phatna langsate i vekpi in a khutbetna pia ni ei guai. Nakpi tak thupi ei. Singlamteh lungdam takin ah pua kawm mah ni Topa i zuih kul ding, khat veivei i kahnuih hun zong om mai thei maw? Topa Pasian kahnuih hun a tun phial le zong lungdam tak a paisuak zo ding thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hang, Sia David Kham i phuah nei gige maw, tua la pen Siamah San Cing lungdam ei. Kei zong lockdown sunga tua la sa kei in ah, mate a phuak lian la tel lo, hih la pen ka lungsim om lo kei vaw ci-in ah, Kha Siangtho in hong tonpih lo hi leh a gammang ding hi mawk hi hang cih mate. A diakin ah tua in ah, ka nuntakna hong hopih in ah, Kha Siangtho in hong tonpih lo hi leh i gammang hun ding tam lua ahi zong Kha Siangtho in lamlak den. Halleluiah. I kahnuih hun nangawn in ah zong Topa Pasian in hong tonpih a, i lungdam mahmah hun zong tonpih a. Halleluiah. Giksa pipi in ah i puak tantan laitakin zong hong nusia ngei lo, tua bang Kha Siangtho lamlak a neite hi hang. Zaknop lo kei, ka lai sai music tawh la kituak mai. Pasiam bass bek i sak leh, bass siam bek i sak leh, tuni a lead tawh deihtakin hong vulsak dingdiang kei maw, kei maw taw. Na sia lua hi ven. Topa na tate hong zatsak semsem ta hen. Nuam hang hi leh, nana Sia David hong zaksak pen, khangnote thusin sung, zingciang Sia Kham Khualte hong tung ding, a lawmta un ah, tua ni khat tawlom ding mate, thaiciang pai ding hi in ah, hong tun uh tak ciangin ah en cialpi nei kik ding. Ni li ni pen, i vek ko sia teng in ah va zui le hong hi sam lo ding ahih teh maw taw. Inn ngak zong kisai in ah, ken inn ngak ding, siate thei teng in ah va paipih ding, inn ah khangnote tawh va kithuah ding. Tua ahih manin ah i pongman service pen kinei ding maw taw, bus bel kitaisak lo ding. Cih tua kizasak hang in ah, tua ciang a zing ciang amah hong tun lian leh maw, Sia Kham Khual pen siate bangin hong hopih kei in ah, siapa, ko zong deih ung, ko kiang paisak un. Amah tawh kiho ding maw, no tawh kiho ding hong kici kei mawk in, Sia David a na kihopih ahi zong mate, siate a na kihopih kei, hong kihopih ahi zongin ah, amau pen hun dang zang man vet lo ding maw, mun dang pai man vet lo ding ahih manin ah am ni. Halleluiah. Pasian in, Pasian mite a zat dan kibang lo hi maw, a zat dan kibang lo hi. Ei a dingin a metna, khantohna, His image, Khazih tawh kisutna khat teitei kia ding, om ngiat ding, ka innkuan un om ngiat ding cih umsa in ah, cialpi ah zong a pai ziahziah in Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah, tua khit tak ciangin ah khangnote in thuzaksakna ngen kei in ah, i bawlung suite zing ciangin a nei lai hi hang maw. Team nih a zawh loh uh a phamawh ding hi mawk ahi ve hiah. Hiah, Pa Eden Khaipi om in ah, a dang teng koi lamah, den a siam liante pawl mawte. A zawh loh phamawh ding, a zawh kei peuhmah uh le pen bel hi thei lo ding dan hi in ah. Thungetna na phawk un maw, tua zong Jesu min tawh kicial hi hang hi. 2013 kumin ko Bethel pawlpi, Sia Pau Khai pawlpi ah bawlung va su in ah, kha nih khawng biakinn nuai ka giah uh le nu thunget a hat dan pen uh, zingsang a thungen kitasat lo. Kei bang tu dong a tuan thang pe mahmah mate. Thungen pai ziahziah uh, ko a nuai a bawlung sui pawl, a lawmte in tuan ziahziah ciah kimu thei nawn lo. Ngen in ngen tak kei leng koi paito limlim sin dih ni ci-in ah biakinn tung va paito zel e. Nupite in thungen ziahziah zel e cia maw. Hi na biakinn bek a ngen ning ka sak le lawmte, final kah taktak ciang ang dim zihziah uh. Emmanuel tawh final sui. Kam tuam pau ziahziah kei uh, tualpi nawl a maw, na se peuh. Ka lai sai. Hi na. Ko khuata pan a paisuk ngeingai hi phial ta leng tua kum pen a khatna la lian mawk kai ve vua. Hi na. Thungetna zong vang lian sa ing mate. Hi na, tua ahih manin ah bawlung suite a ding zong thungetna phawk ni. Hi na, nunga makai meeting in ah a kip thukimsa hi in mate. Nungin zong an tampi tak val kei, hiah nu Sante Palemten huansak in. An tampi tak val. Kei bang ka nek le lim lua. A val ding sa peuhmah leng ka lai sai tua committee te. Pia leng hoih tak ding hi ven ciah lam ciang thei pan e maw. Kei bekin ne vuauvuau kei ka hih ciang a lawmte lak. Hi na, ko pawlpi in an puang ci-in ah tua ne na mate. An kivak kik ding ahih manin ah a paite zong mate. Hi na tua lai mun ah, tha pia ni. Maw, tua khit tak ciangin ah, inn tungah zani in ah, zanhal zani mate. Khuado puan, maw, Khuado puan Agape pawlpi in ah, tavuan hong laksak in tu kum in ah, Khuado puan kitho hi maw. Kei zong ka buaipih man het loh hangin ah, kei bang a president bang ang koih kei uh in ah community makaiten, amau teng mah i sep hi napi in, a min hong puasak uh in ah, meeting zong kipai manman het lo in ah, a puan pen Agape pawlpi in ah tavuan hong laksak hong bawl khin sitset uh a, lai a zong mu kha ni in ah inn tungah, inn nunga i vengte a ding tawh hong tung tua zong, thapiak, tha pia nuamten mate khangnoten tavuan hong laksak un la, puan dang i lei veve maw taw, tha pia ni, tua khit tak ciangin ah Khuado pawi zong, i pawlpi pan zong kipauan den hi, kum sialin maw, a tawm a tam khua kipawlna pan kipauan den hi, i vekpi a hi. Tua ahih manin ah, tua tengah ei pawlte pen sanpiah hi ngiat mate, Khuado pawi hawi sim hangin ah kunza khong san vet lo in ah, banga, zu khong kham vet lo i tak cianga lam khat panin ah i kimuhpih ngei lohte lakah mate Pasian mi taktak i hihna i lahna mun hi. Tua ahih manin ah Khuado pawi i pai tak ciangin ah zong nidanga teci hoihte i neih ngeite mah teci pangin mate, pawlkhatte bang a tawpna hi ta thei maw, Malaysia dingin hiah nusante, nusan bang ngaklah lo ta, kisamsam ta, na theih loh kal na lawmnu'n lensan ding hi tai guai. Hi na, i thungetnate Topa'n hong dawng in ah, hiah Sia Piangte khawng zong sawt nawn lo thei. Hiah Nu Niang Sante mate, kisam ziahziah ta, pawlkhat om lai kha thei. Tua ahih manin ah Malaysia i om sung a nuam thei pen a mate, tua bangah i om ding zong kei bang tha hong pia ing, innkuan khawng a kithuah maw. Hi na, a ban a ban hong pai kha ding, thu ngen takpi tak ciang na phone hoih tak na len in, hi mah kai maw, ei lam panin ah. Hi na, card ngah nai lote zong kibehlap zel ding. Hi na, card nei kim ding zong tua i thungetna hi, cih tuni in ah Pasian i hong ompihnate zong pungpung pong mawk in ah, a lengkhia om kei mawk leng mate, a lungkham huai mahmah hong hi ding ahi ve Malaysia pen. A gam mite in la hong deih het lo ahih teh maw. Tua ahih manin ah hong deih het lo ci phial mai ni mate. Amau ei a ding mun om thak nai lo ven, a inn bek hong luahsak hi in mataw. Ahi zongin ah Topa'n ei a ding a hoih zaw geel. Halleluiah. Tua ahih manin ah i vekpi in ah Topa geelna a om nak leh a tung baih a tung hak a om bek ding hi hang a, ei hun hong tun hun zong hong om ding ahih manin ah maw, thungetnate zong thadah het lo in ah, Topa maipha zonna thadah het lo in, tua paisate bang, tua pahangte bang den in ah lai sung khawng pan Shalom ci ken, amau zong na en kei uh ei, a tungsate bangin maw, i pawlpi zong phawk mahmah uh. Tua ahih man hih teng i om sungin ah Topa maipha zon, biakpiakna lui pen cimtak het lo in, cialpi tam lua ci het lo in, halleluiah. Tukum bang cialpi nak tam mahmah mate, Sia Kham Gual tawh nei lai ding, tua khit tak ciang a kha kik ciang Sia Zem Pa Pute nupa hong pai leuleu ding, Singapore panin ah hong pai phei ding. Tua lai munah cialpi le thusinna nei leuleu ding hang a, bangbang ahi zongin ah Topa'n hun manpha hong piak hi. Nemtuam ngai takin ah mataw, ci le sa a ding zong khat veivei i vak a, i nuam i sak mahmah i kha a ding zong Malaysia i om sungin ah kidai thei het lo in ah, i pai kim ding cih tua zong Jesu min tawh a kizawn phapha hi hang. Pawlpi apna nei pak ni guai, kong sapte hehpih takin a pulpit tuang pai pak vua leh, Mary Cing Zom Nuam, tua khit tak ciangin ah Ning Sian Lun, Mualbem pan. Tampi tak lungdam hi hang, Topa'n hong behlap zel hi. Tua khit tak ciangin ah Tuan Za Kan, Tang Tuan Za Kan, Darkhai pan. Ka inn ngakpi uh hi ei. A min neu pen Za maw, lawm Za. Ko home cell ni-a lap pak lo ka hih ciang vua, NSK ka pai uh leh kai lo mahmah ahih cianga kigual deudau kei. Lawmte kiangah, ko lawm Za tawh hong nung pai nuai ka cih uh leh na tel zo vet lo lawmten. Ken lawm ci a ten tua khit tak ciang 100 a zo ka hih cianga, a bang hi peuhmah hiam na ci ngeingai, home cell member-te na lungkham lua. Na lungkham kei, amah pen 100 hi. Ina, ko amah numei bang lian a, a zi dingte hampha sa lua ka hi ve. Hi na, numei bang lian a ina maw, ina hong uh ina nakpi tak ka lung uh dam maw. Ina, tua khit tak ciang ina, Tawngji pan ina Thang Sawm Lian. Hong pai khin mate. Ok. Nakpi tak lungdam. Tua khit tak ciang ina, Lawm Mung No i sangampa maw, Lawm Mung No i sangampa, Cin Khan Thang, Cia Thang. Tua khit tak ciang Tang Lang Sawm Muang, Lang Deih Kim, Lang Deih Kim, Kim Boih. Cia Tuang pen nang mate. Cia Tuang, tua khit tak ciang ina, Muang pen nang maw. Kim, Muang pen pai thei lo ai dia. Ho, Mung No i lai khak ahih cianga, ina Lang Sawm Muang mate, ina tua zong ap ni, a hang ina, amau pen nasep hong tung hak kha ding ahih manin hong ci ahih teh maw. Hi na, tuni i ap ding pen khat, nih, thum, li, tua khit tak ciang ina, nga, guk, sagih maw, sagih pawlpi thak sanna nei ding ahih man upate siate hehpih takin ah hong pai phei un la maw taw. Hi na, thu ngen khawm ni ei guai, makaite'n zong nakpi tak lungdampih ung. Pawlpite zong lungdam mahmah, i vekpi in i khut teng zal phei un la maw taw. Tuni in ah eite tawh khut kilenin mapang khawm dingin ah hong khensat amaute mate. Na min no hong gen pak vua leh. Kei Kei ka min Kim Boih maw. Cia Thang. Cia Thang maw. Nuampi. Ka min pen Thong Sawm Lian hi pen. Thong Sawm Lian maw. Thong Sawm Lian. Za. A lawm Za pen amah Pinang lam pek a om hi na mate. Hi na, Pinang lam pek pan a hong kiphiang phei hi na. Na sia mahmah Za na ci ziau lel vo. Nuam mahmah hi ve. Hi na. Tangval sister lai hi maw. A zi dingte bel hampha mahmah, hampha ngiat hi mawk ahi ve. Hi na, hehpih takin hong khuk ding un la mate. Mipite khutte zal pei na, i lawmte thupha pia ziahziah na, i lungdamna maw. Topa tawh apna neihsak ni leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Tuni in ah nong puak Topa Pasian Thang Sawm Lian ahi zongin ah, Tuan Za Kan ahi zongin ah, Mary Cing Zam Nuam, Ning Sian Lun ahi zongin ah, Tang Lam, Lam Sawn Muang, Cin Khan Thang, Cia Thang ahi zongin ah, a Lang Deih Kim, Kim Boihte, tuni in ah Topa Pasian i lai munah nong puak man lungdam ung. Hong tung thak zong om in ah, mun tuamtuam pan nong kaikhawm a, lamkal ah haksatna lungkhamnate lakah, accident nate lakah hong kepbitsak in ah, tuni in Malaysia leitang hong siksak bek hi loin, na pulpit siangtho nong luahsak man lungdam ung. Hong puak na tate hang zong lungdam ung. Hih lai munah hong tunna uh hangin ah a kha lungsim pumpi uh suahtakna mun, o Topa, gupngah kitel nai lote gupngah kitelin, o Topa, tuuno laibupi sungah a min uh a kigelhna mun hong suaksak inla, Kha Siangtho sathau nilhnate ngahin, kha baptaina ngahin, Khazih pumpi lamna ah, o Topa Pasian, nangman picing tak le Topa kiphal tak kizang thei na tate hong suaksak ta in. Lungdam ung ei Topa, a nu a pate uh, a sanggam u le naute enkik zo ngiat dingin ah zong, a sep a bawlna mun uah boss hoihte, nasep hoihte hong piaksak in. Kimat theihna, ki-en theihnate a kipan a diakin ah Malaysia leitang tungah, o nuntakna Topa hong kepbitsak a, sihna manna tawh Topa hong kipelhsak ngiat ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa. O tuni a nong puak na ta mimal khat kimte lungdam mahmah in ah, Jesu min tawh thupha pia in lungdam takin ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khuabenna pia ziahziah ni ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam hang ei. In ah, dentak ciangin ah tua ki-ap teng maw, siate tawh Zoom khan ah hun na la khawm un. Na an ding uh pen, na nek ding uh pen upate na hong vaihawmsak ding hi cih tua kizasak nuam hang. Nauapna zong khat nei vet ni maw. Pa Singpute, Nu Nemte te tung panin ah Topa hong piak tano maw taw. Hi in ah, apna nei ding i hih manin ah, tutung a dingin, 2023 a dingin ah a 11na hi ta mate. A ki-ap lo zong pawlkhat om lai kha ding. Hi in ah, a nei didek zong om kha ding. Hehpih takin ah Pa Singte, Nu Nemte te nau tawh a mai nong paisak na dingin ah hong sam ing ei. Lia Vung Sian Mawi, Lia Vung Sian Mawi. Khuabenna pia ziahziah ni. A min phuak nu in ah teci pan ding hau mahmah dingin ah a lamen ung maw. Nong inn ah ka pai un ah, amau teci hong pang in ah, Nu Nemte pen a neih masak a ki-at hi in ah mate. A yang amau a upna uh na khauh peuhmah i lawmte. I lawmte gel pen na maimai kei uh ei maw. Ki-at lo ding ciang a um tinten kei uh dan mate. Siavuanten at ding ciang amau pen at lo ai thei le ko um hi ung, thu ngen hi ung ci in ah maw taw. Hih a min phuak nu, Nu Nemte i nu ai na. Nemte nu in ah zingsang khuavak ma-in kei biakinn na pai den ing. Tutung a pen ki-at lo ding hi ve aw. Pasian um un ci-in ah na vaikhak mate. Tua tungtawn Topa'n normal in ah nau hong neisak, tua zong Pasian in ah hong ompihna teci khat hi maw taw. In ah Lia Vung Sian Mawi, Mawi cih pen Pasian i hoihna ka phuahna hi ci in ah hong gen ahih manin ah Topa teci a za hi hang, nakpi tak lungdam. In ah a na hi a Nemte. Na. A ki-atte pawlkhat lau mahmah in ah, a ki-atte dong le amau na a tangtang khat om lel ci maw. Tua hi tak ciang ki-at ding pen ei khualamte bang hi leh i gil khawng kisukham ngawp ding kisa, i cik khawng ze ngawp kha e. Hi peuhmah lo hi. Siavuante in ah a na na thuak uh sang ki-at mengmeng hong ci zaw ahi ve maw. Ei a ut lo bek hi kei le hang maw. Tua hi tak ciang hih nau ki-atna vai zong mate a thei lote a dingin ah a lauhuai mahmah kisa kha in ah hi lo hi. Malite bang ki-at zaw un hong cici zaw ahi ve maw. Ko bang pen a ut lo, ko innkuan bang maw. Ki-at un hong ci den kei in ah, a lo ut zaw ngei ci in ah. Na na thuakthuak uh, na na cici sia na zin at ziau veu vua khawng peuh hong ci uh e maw. I ki-at leh zong ka cihnopna hi e. I ki-at leh zong pen, i bangci ding hi a, khanpin ding hi lo maw. Mi a gam mite bang a nat thuak nuam lo ciah kia suk ziauziau hi zaw. Tua ahih manin ah ei deih teltel a kingah hi mah tawh. Nau zong mel hoih peuhmah hi mah tawh guai. Hiu heu bek. Hehpih takin ah Sia David in tawisak mah hen la mah tawh. Sia David in ah thupha piaksak in mah tawh, ken a gingkhia in ah apna neisak ning ei. In ah Topa in ah hong piak tano Nancy zong sangkah thei ding hi ta mah tawh. Ei pawl Malaysia nasia mahmah maw, nasia mahmah. Tua thungen ngen teng bang kikhawm nawn lo lian phot ahih ciangin a ta teng uh tawh hong pai lebel nasia peuhmah ding ahi ve maw. Hi na, kiciak ziahziah ding hi mai ahi ve. Hi na, bangmah hi leh i khutte zal phei in ah mah tawh, Topa'n mel thak hong muhsak Lia Vung Sian Mawi thupha i vekpi in ah pia khawm ni ei leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Pa Sing Puai zong in ah Nu Nemte te thupha nong piaksak a, ta nihna hi Topa Lia Vung Sian Mawi cidam ludam takin Topa Pasian tuni in ah hih lai munah na pulpit siangtho tungah nung hong pia pa nangmah tawh ap theih nadingin ah, o Topa Pasian, kote thupha nong pia a, gil sungah a om lai in ah khut kim khe kim in ah bilvak mitcimsa in ah cidam ludam in hong musak in ka cih uh Topa, tuni in pawlpi sung ah maithak hong behlap in, bek tham loin Topa Pasian a pi mahmah a min phuak nu i thungetna, o Topa nangmah hong sinna, Topa nangman teci nong thunate hangin ah zong na tungah lungdam ung. Hih Topa Pasian Lia Vung Sian Mawi a min kilawhna munah thupha om henla, a min kilawhna munah lungdamna om henla, o pawlpi min sa lian bek ahi lo in ah vantung tuuno laibupi sung dongah a min a kigelh dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Pa Sing Puai zong, Nu Nemte te zong na piaksa tano pattahnate sungah nangman tha hong hotsak in, a kitangsap bangbang a pattah zo, o a sik zo ngiat dingin a tate nangman thupha hong piaksak ta in. Nuam ung ei Topa Pasian, Vung Sian Mawi nu le pa kipahna lungdamna, o Topa Pasian, pi le pute kipahna lungdamna a bawl Pasian nangmah hong lungkimsak, na lungdamna tano hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in ah na minthan nadingin na khutkuak muanhuai sungah tano hong ap kik ung, nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Tano nauno mel hoih mahmah ei mah tawh. Hi na, ampang a suak khempeuh pen ci eng ci pian amah pen a dam sitset ta hi ei mah teh. Lungdam mahmah ei le Pa Singte, Nu, oi, i Lai Siangtho mangngilh dek zel hang ei. Pa Sing le Nu Nem in sang vua leh. Nakpi tak lungdam hang ei, i pawlpi bup piai piak hi ei mah teh. Hi na, amau min phuak ding ci kei na Pa Thang mah teh, cha, i Cheras Ria Pa Thang bang pen na sam kei uh na thupi mahmah maw, nasep off deih liang in ah ka tute min phuah nading ci-in amah bang man na pai kei mah teh. Nakpi tak lungdam hang. Pa Sing pute, Nu Nemte te naupang cik hi ci leh a lungsim uh na picing mahmah mah teh. Pawlpi mite pen thupi ing sa thei mahmah ing. No tung pan zong tampi tak kisin hi. Topa na tate a thakin thupha hong piaksak ta hen. In ah, Sia Thang ta, hun pia nuam ih manin mah tawh, hun sau pian dektak in ah, a tawp dong a man suak taktak in ah mah tawh, hong zat nadingin ah i vekpi in dingto sin ding guai. Tuni i ngah nai lo, i zak nai lo Pasian kammal khat teitei nang hopih ngiat ding. Halleluiah. Khut kituak ta in khut beng ziahziah in Sia Thang ta muh leh a zang ding kha sen om muak khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Ding lai ni ei. I Topa hoihna khat vei pulak khawm ding hi a. Amen. Tuni hun pha hong pia i Topa hi. Amen. Damna hong pia i Topa hi hi. Amen. Tua ahih manin ah i Topa in eite hong it luat man, hong hehpih luat manin ah tuni hih bangin ah amah tawh hun la khawm thei, ama thu ngai khawm thei ding ahih manin ah, Jesu aw, nang kong it lua hi ci ding hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Jesu aw, nang kong it lua hi. Khat vei lai. Jesu aw, nang kong it lua hi. Jesu aw, nang kong deih zaw hi. Nih vei ci lai ni. Khat, nih, thum. Jesu aw, nang kong deih zaw hi. Jesu aw, nang kong deih zaw hi. Amen. I vekpi in ah tu kik ni. Nakpi takin lungdam hi hang. I cim nai a guai. A lai sai. Hi na. Pasian kammal lamah pai nuam hih manin ah mah teh. Hi na. I mutsuak phial le zong hakte ta ding hi hang. Amen. Hi na. Tuni kong tel Lai Siangtho ahih leh a diakin ah, Johan a lian 21na sung, a neu 15 panin ah 19 18 ciang mate en khawm ni in ah. Nung in ah kong sermon a mate, Johan a lian 20na sung mate, a diakin ah Mary Magdalene i nuntakna tawh kisai a en khin hi hang. Tua tawh kizom thei pian dingin ah mate Peter nuntakna Johan sung mah hi in ah, tua en khawm leng lunggulh ing. Ahih theih leh PowerPoint teng hong hel la mate. Tua dinteh sim khawm ni maw. I nuntakna sungah i kisap penpen ahih leh Pasian ompihna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa ompihna lo tawh eite in khamuanna, lungnopna kinei zo lo hi. Leitungah muh theih ding, deih theih ding, uthuai theih ding nam tampi tak om a, a yang tuate taktakin i nuntakna sungah khamuanna taktak, lungnopna taktak hong musak thei lo hi. Topa ompihna sung bekah gualzawhna, lungnopna, tawldamna om hi. Lai Siangtho i etteh, Joseph i nuntakna bang i etteh bang kimu hiam cih leh, Topa in ompih ahih manin ah a hihna peuhpeuh, a sepna peuhpeuh ah nasep mi, nasep a zo mi suak hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na gen hi. I Topa in hong ompih peuh leh ute naute, i hihna bangbangah, i kalsuanna, i gamtatna, Topa i deihna ahih nak leh Topa in hong gualzawhpih ding, hong ompih ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi pawlkhatte bang en leng a nasepna, a nasep khat peuhpeuh pen zo phadeuh mate, tavuan ci phadeuh ahi ve. Joseph bangte ahi ve. Halleluiah. Citak cihna ahi ve. Tua bangin ah Topa ompihna i neih leh, Topa ompihna sungah i om khak leh bel, i hihna peuhpeuh ah Topa in i nasepte a zo mi hong suaksak ding ahi hi. Halleluiah. Daniel te nuntakna zong tua dan mah hi. Topa in ompih ahih manin ah sih theihna le lauhuaina humpinelkai khuasung panin ah Topa in ompih ahih manin ah, kembit ahih manin ah bangmah cih kha lo hi. Liamna khat zong nei lo ci hi. I nuntakna sungah lauhuai theih nading, sih theih nading dinmun, natnate zong tuahsiat theihnate om kha mah inteh, i Topa in hong ompih peuh leh damna hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Suahtakna hong pia ding ahi hi. Aman hong kembit ding ahi hi. Tua pen Topa ompihna sung bek ahi hi. Daniel te i lawm ahi Shadrach, Meshach, Abednego te zong meiphualpi sungah, a sa mahmah meiphualpi sungah kikhul hi mah ta se leh Topa in ompih ci e. Halleluiah. I nuntakna sungah lauhuai theihna hong kangtum thei ding, i neihsate hong nektumsak thei ding nate, i nuntakna nangawn a bei thei ding hunte dongah Topa in hong ompih peuh leh a cimul zang khat zong meikhu nam lo ci zen va, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. I kisap penpen ahih leh i Topa ompihna hi uh. Daniel te, Joseph te ompih Pasian in eite zong tuni a Topa in hong ompih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin lau lo ding hi hang. Lungkia lo ding hi hang, ute naute. Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, lau kei inla lungkia kei in ci. Halleluiah. Nang hong ompih ka hih manin ah thahat inla hang in ci lai hi. Halleluiah. I Topa ompihna zahzah, i phawk zahzah, ute naute, na sungah na kha tha Topa in hong hatsak ding ahi hi. Lungnopna, tawldamna Topa in hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Tuni-in ah Johan a lian 21, a neu 15 panin ah 17na sim in ah, tua tungtawnin ah tha la khawm ding hi hang. Hih pen bang hiam cih leh Jesu in Peter nuntakna, bangci dih a, khatvei a thaksuaksak kikna mate, restore ci-in ah khatvei thaksuaksak kik, nungtasak kik cih tua en nuam hi hang. Lai Siangtho i puak hia guai? I puak le simkhawm ni, khat, nih, thum. An a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei na hong nak it zaw hiam? Ci-in a dot ciangin amah in, Topa aw, ka hong it zaw hi, nang ka hong itna na thei hi, ci-in a dawng hi. Tua khat sim phot ni maw? Khat sim in ah en to ni. Hih munah bang ci hiam cih leh, an a nek khit uh ciangin ci se hi. Hih munah an a nek theih nadingin ah an a nek man a bang piang hiam cih leh, Peter le nungzui dangte, a lawmte pen Jesu a kithat khit mate, a kimat khit teh amau pen Jesu nusia taisan in ah, a hun khat khit teh Peter mahmah in bang ci hiam cih leh, ka laisai kei, bangbang leh ka ngeina lui ahi, ngabetna mah, ngen mah na man kik ning ei, na pai ning ei, a cih leh a lawmte in ko zong hong zui ning ci-in ah, a lawmte pawlkhat na na tonpih in ah, Jesu kiang pan a gamlapi na na taikhia hi. Ahi hangin ah Jesu hong thawhkik teh Jesu in a nungzuite in mangngilh lo in ah nusia lo hi. Bang ci hiam cih leh, Peter le a lawmte zan thapai gunkuang tawh Galilee tuili ah ngasa bengin ah om laitakin ah, zan thapai a bet hang, nga a khu hang man lo, lamet bei, tuahsia mate. Tua laitakin ah Jesu in amau hopih in ah, tangvalte, na dam uh hiam, ci hi. No, a Manglai in bang ci hiam cih leh, no tungah nopna daihna om ta hen, a cihna hi ci hi. I tuahsiat laitak, ahih kei leh i daupai loh laitak a i Topa in hong mangngilh lo hi cih pen i phawk ding kisam hi. Halleluiah. I Topa in hong phawk den hi. I Topa in hong delh den hi. Peter le a lawmte zong Jesu nusia in ah taisan hi mah ta se leh, a om omna munah, a sepna munah lawhcing lo, tuahpha lo hi mah ta se leh, Topa in nusia suak lo a, Topa in koihcip lo a, a mite, a nungzuite delh in ah, tangvalte, na dam uh hiam? Na tuahpha uh hiam? Ci-in ah na na hopih hi. I nuntakna sungah zong Jesu um in ah sang in ah nungta. Ahi hangin ah khatvei ciangin ah mate, leitung haksatna, muhna, zaknate in ah i Topa kiang pan ah gamlapi hong puak, hong taisak thei, gamlapi hong tun thei. Ahi hang i Topa in hong nusia lo a hong ompih ahih lam pen mangngilh ngei lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hih munah zong Jesu in a nungzuite a muh teh bang ci hiam cih leh, a tuah phat loh lam, a tuahsiat lam khawng a muh teh hehpih ahih manin ah, Topa in a nungzuite kiangah Peter hopih in ah, tua na ngen pen ziat lamah pai in ci-in ah a na sawl teh, cikmah hun ah a ngah nai loh, a mat ngei loh ngasa tampi tak hong man hi. Tua bek tham lo in ah Jesu in a nungzuite bang tawh hong dawntuah hiam cih leh, ngasa emsa tawh hong na dawntuahna kimu hi. Tua ngasa le ante a nek lai, a nek khit teh, hih a neu 15na sungah mate, a lian 21, a lian 21 a neu 15na sungah, an a nek khit ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin, ci sese hi. Mikang lai-ah bel, hih a dang khempeuh ci lo in ah, hihte sangin ah ci. Hih munah Jesu in bang hangin ah Peter kiangah dong sese hiam cih leh, Bible study ka bawl teh, ka thangah mahmahna khat ah bang hiam cih leh, Jesu in bang hang Peter ci lo in ah, Johan tapa Simon aw ci-in ah sam sese hiam ci-in ah, Lai Siangtho siamte in a genna sungah, Jesu tawh Peter a kimuh ma, amah ii min taktak pen bang hiam cih leh Simon ahi ve. A pa min pen Johan kici. Ahi hang Jesu kiang pan a gamlapi hong tai khit teh, Jesu in bang ci hiam cih leh, amah ii om nading mun ahi lo, a ngeina lui, a beisa, nidangin ah a matmat ngei ngente, a sepsep ngei ngamatte na na sem kik, tua mun mah na tung kik hi mawk ahih manin ah, Jesu in bang ci hiam cih leh, khauh taka a na genna, amah mahmah a nuntakna lui a phawksakna, a laknopna hi ci hi. Ei zong mate, i minpi khawngah i nute khawng a heh phadeuh teh mate, hong sam hi ven maw? Bang a cihnopna hiam cih leh, a lungsim ah a gennop khat, attention ci ding hiam mate, hong ngaisak nuam lua, hong gen nuam lua, ahih kei leh na khat peuhpeuh hong sawl nuam in en don lo, tua hong sawlna khat peuhpeuh mate i zuih nadinga bang ci, thu i man lohte, i ngaih lohte, i minpi khawng a deih tangsam teh hawi kici pan ahi na. Kiphawk pan a ei lei mate. A min neu khawng a hong sap laitak bel ki-awlmawh nai lo e. Ei ut teng kisem lai mate. Tua dan mah a Jesu in Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, ci-in ah na na sam hi. Nang pen nidang in ah na ngeina lui mah nang na na om maw? Nang hih mah na na tung maw? Hih mah na na sem kik maw? Na zat ngei teng mah na na zangzang maw? Ci-in ah Jesu a na phawksak ahi hi. Peter ahih leh Jesu in a min a phuah laitakin ah Peter a cih pen suang, rock a cihna hi ci hi. Suangpi a cihna hi ci hi. Jesu in a phuah laitak amah pen a muanhuai mahmah, a sak mahmah, a kip mahmah Peter, nungzui dangte nangawnin a etteh ding, a makaih ding pa, amah mah bangbang haksatna thuak ta leh a dingkip ding pa. Tua dingah Jesu in Simon pen Peter hi ci-in ah a min na la laihsak hi. Lai Siangtho, Thuciam Luite i etteh zong Jacob min pen Israel vantung mite na na laihsak ahi ve maw Pasian in. Tua dan mah a nuntakna lui Jacob ahi zuau khempa dinmun panin ah thupha ngahpa Israel ci-in ah a laihsak mah bangin ah Jesu in zong Simon ahi Peter pen, nang pen suang bangin ah a kip ding, a kho ding pa na hih manin ah nang pen Peter hong kici ding hi a cih pa pen na na Peter zo nawn lo, na na kip nawn lo. A lawmte nangawn, a lawmte thanem laitakah a thapia ding pa, a lawmte in Jesu kiang pan a taisan leh zong, hong pai un, tai kei un, i Topa mah, i upna mah lenkip ni a ci ding pan a kip ding Peter in pen amah na na Peter zo nawn lo, na na kip nawn lo, na na suang tum zo nawn lo ahih manin ah a lawmte, kei na pai ning in ah a cih leh a lawmte na na zui mawk hi. Tua pen Jesu in tua a nuntakna lui a laknop man a, nang pen nidang a hih munah mate, na nuntakna, na hihna lui pen na na phawk lai hiam? Tua teng pan a nang kong sapkhiat mate, nang kong teel, nang pen upna sungah a thahat ding pa, mite a thapia ding pa, suang Peter ding a kong phuah pa hi lo na hiam ci-a Johan tapa Simon aw ci-a a na sapna ahi hi. Hih munah bang ci hiam cih leh Jesu in Peter kiangah, hih a dang khempeuhte sangin kei na hong nak it zaw hiam ci sese hi. A Mikang lai-ah bel, more than this mate, do you love me more? Hih dang, hih na dangte sang, hih na matmat ngente sang, hih na deih na sipuaite sang mate, hih na lunggulh, hih munah na na sepsep, kei mangngilh liang a, kei hong nusia liang a, hih na sepsep na sipuaite sangin ah kei nong nak it zaw hiam ci-in ah Jesu in Peter kiangah a na dotna ahi hi. Ute naute, tu sun in i Topan eite zong hopih ahi hi. Khat veivei teh eite zong ci le sa deihna lamah tai kha in ah i Topa nusia kha hiam? I Topan tuni in ah hong hopih hi. Kei hih na dangte sangin ah nong nak it zaw hiam ci i Topan hong hopih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. En bel i nuntakna sungah, aw Jesu aw, kei nong it lua hi, Topa aw, kei nong it lua hi ci-a i Topa itna ciang bek tawh ei a lungkim dinga Topan hong deih hi lo hi. Ka nu bangin kal khat khawng bang, kal khat kal nih khawng bang kiho lo, kihopih kei leng bang ci thei zel diam cih leh aman hong khawl in ah, ei, bang ci Sawm, kei pen ka min in ah Sawm a hong kisam maw, ka min lai tawh bang hiam cih leh ko khuapih sung bekbek a thangta pen nga bang om e. In ah, tua hi ciah inn sungah Sawm a hong kisam, Sawm bang ci, hong phawk nawn lo maw, hong mangngilh ta maw, hong ngai nawn lo maw, khawng ci thei zel e mate, hong ciamnuih thei zel. Tua dan mah hih munah zong Jesu in, Peter aw, hih a dang nate sang, hihte sang, hihte sangin ah kei nong nak it zaw hiam ci-in ah a dotna pen bang hiam cih leh, Jesu in nungzui dangte tawh a itna, a tehkakna, a tawikhaina hi lo a, nidangin ah a beisa hun in ah Peter in, Mate lian 26 a neu 33, 35 na en leng bang ci hiam cih leh, Peter mahmah in, Jesu aw, hih a dang tengin hong nusia leh zong ken kong nusia kei ding hi, a ci pai ve. Tua dan a a kiciam pa. Sih nading om phial le zong kei ka si masa ding hi a ci pa hi mawk ahih cianga, Jesu in bang ci hiam cih leh, hih a dang nate sang, hih thupi na sakte sang, hih na deih mahmah nate sang e leh kei nong nak it zaw hiam, Peter aw, ci-in ah Jesu in na dong hi. Khat veivei teh en Jesu itna, aw ka nu ka pa in hong it lua hi cih ciang tawh lungkim kha thei hi hang. I nu i paten hong lamet taktak ahih leh bel, aw ka taten kei hong it kik tam maw? Aina, a diakin a ta neiten thei ding ahi ve mate. Bangmah pau thei nai lo, a kam zong a siang nai lo khat in, a nunu papa, I love you, love you. Kei bang ka tanu Siansian pen love you cih ciang bek mal nih ta bek lo thei ta e maw? Lo thei pan. Tua love you hong cih bek nangawn pen i lungdam mahmah hi ve. Ei bekin aw ka ta, ken hong it lua ing, hong ngai lua ing i cih ciang bek tawh ei pen a lungkim hi lo hi. I taten ken zong nunu papa hong it ing hong cih pen bel i sung tui zo hi. Kituisuah zo hi. Kilungdam mahmah hi. Bangmah hong sepsak zawh lo hang, bangmah hong piak zawh lo hang, hong it ing, hong ngai ing, hong cih kammal khat bekin pen ei nute pate in pen i neih khempeuh a kipia nuam. Amau a ding bangzah taka dai lenga mate uih ta leh tuate nangawn pen ithuai kisa hi mawk ahi ve. I neih ma bel kihhuai kisa hi na. Nungak tangval pawl, ka laisai namsia lua kici thei. Ai-a tua teng pen a ithuaina teng mah hi se ve. Naupang khong a kapte mate, en pen nawngkai sa thei mate. Nu le pa dingin a nau kahte pawl pen ithuai mahmah hi se ve. Hong kap kei le pen bel i lungkham lua hi ven. I lunghimawh lua hi ven. Tua dan mah a, amau hih theihna zah tawh nunu papa aw ken hong it lua ing hong cih kammal bekin pen kilungdam mahmah. Tua mah bangin ah i Topa tungah, Topa kei nong it lua hi cih ciang tawh i Topa lungkim lo a, i Topa in Peter tungah a dot mah banga, kei hih a dang nate sangin ah nong nak it zaw hiam ci-in ah Peter tungah a dot mah banga, tu sun in ah zong i Topa in eite hong dong ahi hi. Nang a dingin ah thupi na sak pen bang hi kha diam? Na nasepna maw, na uk kimawlna maw, na zongsatna maw? Pasian thu sungah mate, Pasian tawh na khat peuhpeuh khek nadingin ah thupi i sak zawk bang hiam? I Topa in tuate tawh eite hong tehkak ahi. Peter in thupi a sak ahih leh bel, nidangah a siam a kivak ahi, a kivakna zong ahi bang hiam cih leh nga met, nga bet, nga mat ahi ve. Ahi hang Jesu in bang ci hiam cih leh, hih na ngente sang kei nong nak it zaw hiam? Hih na lawmte sang kei nong nak it zaw hiam ci-in ah Jesu in a dong ahi hi. Eite zong tu sun in ah i Topa in eite hong dong ahi hi. Topa nang kong it hi cih ding i Topa in hong deih ahi hi. Topa sawma khat hong pia ing. Itna banzal a ding antang tua zah hong pia ing. Mate, love gift tua zah siate pia ing. Inn lamah ka nute sum khak ing cih ciang bek tawh Topa in hong deih lo hi. I nute bel sum khak leng lungdam mah e. Ahi hang sum khak zo ta kei leng, kei bang bel sum khak, ka sum khak zawh pen antang ip khat ciang khong bek ahi ve, ka khak zawh a tam pen. Ahi hang pen ka hopih pen a lungdam zaw hi. Nong sum nong khak zawh lo hang hong hopih tangtang in aw, hong ci thei zel ahi ve ka nu in. I nu i paten hong deih pen bel maw, aw nu aw, ngai sing e, hong phawk sing e, na dam hiam? Na an kam a lim hiam? An na ne zo hiam i cih pen a lungdamna uh hi. Sum tua zah hong khak in ci leteh, a thoh khitteh, a din mateh, a bat teng mateh, leibat teng sin le bei dingin ah hong ngen kik pah nuam ding hi lai ve. Lungkimna om lo. Ahi hangin ah itna ahi hi. Halleluiah. Nu aw pa aw hong it ing i cih mah bang, Topa nang kong it hi. Hih munah Peter in zong bang ci hiam cih leh, a neu 16na sungah nang kong it hi ci-in ah na na dawng hi. A neu 16na i simkhawm dia khatvei. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in, "Ka tuunote na kem in," a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nihveina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam, ci-in a dot ciangin, Topa aw, nang ka hong it a, ka hong itna thu na thei hi, a cih ciangin, Ka tuute na kem in, ci-in a ci leuleu hi. Hih munah Jesu dotna kibang napi-in ah Peter dawnna kibang lo ahihna kimu hi. Ei lai a bel, ei Lai Siangtho a bel bang ci hiam cih leh, ka tuute na kem in, ka tuute na kem in ci, a thuma dawnna ka tuute na kem in ci. Mikang lai-ah amah original ah bang ci hiam cih leh, a masa penah ka tuute, ka tuunote na vak in ci hi. A nihna ka tuute na kem in ci. A thumna ka tuute na vak in ci. Hih munah bang thupi sa mahmah ka hiam cih leh, Jesu in tua ahih leh ka tuute na kem in, Mikang lai sungah feed my lamb mate, lamb cihte tuuno mate, sheep cihte tuu, tuu a khangham, a picingsate mate, tuute le tuunote, limtakin na na kigen in ah. Hih munah zong Jesu in bang ci hiam cih leh, kei nong it leh ka tuunote ci sese hi. Tuunote a cihte bang a cihnopna hiam cih leh, kha thu sungah zong naupang laite, ahih kei leh nawizu ne banga mate, Peter in gen a ve maw, khangham le nawizu ne pen upna sungah nam, bangci dia, nam nih a omsak ahi ve. Piangthak gupna i ngah cil, i piangthak cilte pen bang hiam cih leh naungek. I piangthakna in kei le bel naupai lai hi lo dia mate, suakkhia nai lo khong hi mai thei maw. Piangthak cilte pawl pen nawizu ne ci eite maw. Hih munah zong Jesu in Peter tungah a ap bang hiam cih leh, ka tuunote a cihte, kha thu lamah zawngkhal a kisate, nang na na vak ding hi lo hiam? Na na pattah ding, na na kep ding hi lo hiam? Kei nga bengah pai ning a cihte, a lawmteng na na zui luailuai ahih cianga Jesu in tua tavuan a pia hi ve. Nang pen a suangpi ding, nang pen a kip mahmah a muanhuai ding pa. Bang hang hiam, upna neu ahi na lawmte tonpih, lamkhialhpih, paikhiatpih na hiam ci-a mate, a na genna sungah Jesu in bang ci hiam cih leh, hih tuunote, tuu cihte Lai Siangtho in bang genna hi zaw hiam cih leh, Pasian tate, Pasian a um mite pen tuu tawh kiciamteh hi. Upna sungah i picing nai kei leh bel tuate pen bang kici hiam cih leh tuunote. Upna sungah thanem na sak pian, nang pen tuuno hi lai maw, khong na ci leh heh lo ding ve. No pen kha thu lamah naupang lai lua te ci leh heh mawk ding ve, naupang limlim kuamah ki-ut lo ve mate. A naupangte zong a tangval ut mate. Tua hi cianga hih munah zong Jesu in bang ci hiam cih leh, ka tuute na vak in ci. Naupangte ahih kei leh tuunote pen kep ding, khoi ding, vak ding a kisam laite cihna ahi hi. Halleluiah. Tu sun in ah i kiphawksak nop bang hiam cih leh, i Topa'n kei nong nak it hiam a cih laitakin ah, ken Topa kong it hi i cih leh, Topa'n tuu bang ahi mate, kha thu lamah zawngkhal a kisate, Pasian thu lamah, bangci dih, a nosuak nai lote, tuate i Topa an vak ding, an piak ding, khoi ding in ah ei thu um mi a picingte, kha thu lamah a khanghamte, tuute pen Topa'n hong deih ahi hi. Halleluiah. Tuute khawngin, tuunote khawng, nang naupang an zong na thei lai lo ci-a sui mawk le bang cih ding? Zawngkhal a si dih veng. Aina, tua dan mah i Topa'n ei kha thu lamah tuu a picingten tuunote vak ding, pantah ding, kem ding. Amen. Simmawh lo ding, zahpih lo ding, neu et kha lo ding. Tua dingah i Topa'n eite, ka tuute na kem in, kei nong it leh hih ka tuunote na vak in ci hi. Tu sun in i Topa'n ei a kha thu lamah a picingte, tuu bang ahi ten, tuuno bang ahi kha thu lamah naupang laite, mate, upna lamah thanem laite tha i piak ding ahi hi. Nang tua lamlam hih zo lo maw, pai zo lo maw, thu ngen ziau lel ve. Kei bang thu ka ngen leh tua ngah ziau cih dan hi lo a, mate, thu ngen ding hi hang, mate, thu ngen khawm ni, thu ngetpih ning, lungkia ken, Topa'n maban hong honsak ding hi cih bangin ah i thapiak ding ahi hi. Halleluiah. Peter banga kei nga beng ni ngei cih leh i lawmte hong zui luailuai ding khawng om le pen bel Topa'n nang pen dotna hong dong ding ahi ve. Kei hihte sangin ah Nong nak it zaw hiam cih Topan dotna hong dong kha ding ahi hi. Topa nong it lua hi cih ciang tawh ute naute, tutu lo ding hi. Tuate pen naupang nawi ni laite dinmun ahi hi. Piangthak cilte dinmun ahi hi. Aw Topa, nang kong it lua hi i cih leh tuute banga, halleluiah, tuunote a dingin a nawizu pia a, bitna pia a, i nuntak theih ding. Tuu pen banga manpha hiam cih leh a nawi zong manpha hi, a vun zong manpha, a mul zong manpha, a sa mahmah zong manpha hi. A veka manpha. Tua hi ciang i nuntakna sungah i Topan eite kha thu lamah a picingsa, a khanghamsate, kha thu lamah a thanemte thapia dinga, an vak dinga i Topan eite hong deih ahi hi. Tua dingin hong sam ahi hi. Halleluiah. I Topa itna pen ama mite, ama tuunote itna hisak ding hi hang. Halleluiah. Jesu in bang ci hiam cih leh Peter kiangah, nang kei nong nak it zaw hiam a cih teh, Peter in kong it hi a cih teh, hong zui o ci nawn lo hi. Hong zui in ci nawn lo hi. Amah pen picing ta, kepkep ding hi nawn lo. Peter suangtum a kip hi ta hi mawk ahih maninah, mite belh theih ding, mite thapia thei dinginah Topan muang ta ahih maninah, tuunote na na vak in, na na kem in, na na khoi in ci-inah Topan tavuan a na piak ahi hi. Tusunah i Topan eite zong hopih ngiat ta hen. Hih munah a nihna, a neu 16na, Jesu in nihvei a dotna sungah bang ci hiam cih leh, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam ci hi. Hih munah nong tehkakna ci diam mate, hihte sanginah kei nong nak it zaw hiam ci nawn loinah, kei nong it hiam ci hi. Jesu i dotna hi leh bel hih munah original ah bang ci hiam cih leh agape itna tawh a dong hi ci hi. A hianginah Peter in a na dawnna bang ci hiam cih leh, tua banga a bei thei lo, mate, mong nei lo itna tawh na dawng loinah, lawmta itna ciang, aw hong it mah lel ing e ci-a, phileo ci, mate, lawmta itna ciang, sanggam ki-itna ciang bek tawh, aw Jesu ken kong it mah ve, tua zong kong zui sia nidanga, nidanga tuate zong kong hihsak sia, mate, Zawmah galkapte mat dinga na kianga khat mah a bil ka sat khia ve khong, mate, a tuamtuam, mate, sumpi tua dan kong pia ve, siate tua dan an ka vak ve khong ci mai thei e. A hiang Topan maw, tua a puatham itna dong lo hi. A bei thei itna dong lo hi. Peter aw, kei nong agape hiam? Mong nei lo itna tawh kei nong it takpi hiam a ci ahi ve. Peter in bel kong it mah sia ci. Peter itna bel tomno sunga itna, Jesu tawh omkhop sunga itna hi a, Jesu a kimat taktak teh, Jesu in a nusiat taktak teh bel taisan e. Topan tua banga tomno sung itna tawh nong it, kong it hi cih pen Topan deih nai lo hi. Topa lungkim nai lo. Nidanginah kong sap cil lai-a, agape itna tawh kong sap lai-a, agape itna mah tawh na ngente, na gunkuangte, na innkuanpihte nusia inah kei hong zuipa hi lo na hiam? Na khempeuh si ngam lianga, bei ngam lianga kei hong zuipa hi lo na hiam? Bang hanginah phileo itna bek tawh hong dawng na hiam ci-a Jesu in agape itna tawh a na dotdot ahi hi. Tusun i Topan itna pen UN maban senpi na ciang ding bek tawh i Topa maipha zong lo ding hiam? Nasep senpi na ciang ding bek hi lo a, i cidam na ciang ding bek hi lo a, damna hong piapa pen i Topa ahi hi. Halleluiah. Amah na it takpi le bel ama dinga a haksa na khat zong om lo hi, ute naute. Topa ompihna i ngah leh, Topa nong ompih peuh leh galte i langte nangawn bangmah hong cih zo lo ding hi a. A hianginah i galte i simmawh nop man, i galte i zawh nop mana i Topa it ding pen i Topan deih lo hi. Tua pen tomno itna bek hi lel hi. Camp kah sung bek Jesu it cihte pawl Topan deih lo dan ahi ve. Tua hi ciangah Jesu in Peter kiangah, Peter aw, nong agape hiam? Nong itna pen a bei thei lo pen tawh hiam? Ahih kei leh lawmta itna phileo pen hi zaw hiam ci-inah a na dong ahi hi. Tusun a Topan hopih ngiat ta hen. I Topa itna pen leitung muhna zaknate tawh ciangtan lo ding hiam? Halleluiah. Dam le dam loh tawh hi lo a, nat le sat le haksatna, gentheihna, dahna, kahnate tawh i Jesu itna pen teh lo ding hi hang a. Bangbang i tuak zonga, bangbang i phukha zonga, i itna pen, i Topa itna pen agape itna hisak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nungzuite zong Jesu hong thawhkik khit teh, tua Kha Siangtho Pentecost hong kiat khit teh bel, tua Jesu a itna uh pen agape itna hong hi mawk ahih manin ah, sih zah dongin ah itna, upna hong nei mawk ta hi. Halleluiah. Tua zah dongah i Topa it ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih munah i Topa in eite in, i Topa in hong vaikhak thu in bang hiam cih leh ute naute, kei nong it leh, ci hi ve maw, ka tuute na vak in. A nihna, kei nong it leh ka tuute na na kem in ci. Ute naute, i Topa in eite tungah tavuan hong piak zong om kha thei ding hiam? I nu i pa a kem ding, a khoi ding, a vak ding Topa in, kei nong it leh na nu na vak in. Kei nong it leh na u na naute na don in, na kem in. Kei nong it leh na sanggamte na kem in. Kei nong it leh na nuteek, na pateekte na na it in, na na vak in, hong ci thei hi ute naute. Topa in hong dot pen tu sun in ah bang hiam cih leh, Peter aw, nong agape hiam ci. Kei nong it leh maw, hih ka mite, kei itte na it sawm in a ci hi ve. Halleluiah. Kei muh bang na muh sawm in, kei it mite na it sawm in ci a, Jesu in Peter kiangah a na vaikhak ahi hi. Tua mah bangin ah ute naute, i nuntakna sungah dotna tuamtuam om kha thei a, haksatna tuamtuam kipua kha thei a, a hiang i Topa in hong deih ahih leh ama itna tawh i hihna khat peuhpeuh ah i sep ding Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A neu 17na i simkhawm dia khat vei. Khat, nih, thum. Na dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam a cih ciangin, kei na hong it hiam a cih, ci-in thumvei tak a dotna hangin Peter zong a dahsuak hi. Tua ahih manin, Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nangmah ka hong itna thu zong na thei hi, ci-in a dawn ciangin, Jesu in, ka tuute na kem in. Amen. A thumvei dotna zong bang ci hiam cih leh, Jesu in, Peter aw, kei nong it hiam ci. Thumvei taktakna teh bel Peter lunghimawh mawk ahi ve. A lungtang kisai ta, a lungsim bun ta, sukha ta mawk hi. Johan tapa Simon aw ci-a thumvei tak dotna hong tuak taktak. Ei zong ute naute, maitang kimu lian a mate, i mit ki-en lian a, i pa min tawh hong kilo a mate, i min tawh hong kisam lian a, thumvei tak kidong leh bel bang na ci tam? Na nuihsan melmal mawk leh pen bel a gen nop, hong vaikhak nop pen bel ngah kha lo ding cihna na hi ve. Jesu in Peter, kei bang ka lungsim ah ka bawl teh, a mit le mit kisal lian a, pate min lo a, amah min tawh mate, ama hihna min taktak Simon tawh a lawh lian bel, a lungtang bel bun mahmah um kai ve. Hih munah zong Peter pen a lungtang nak bulh lua ahih manin ah dahsuak. Lai Siangtho pawlkhatte ah dah lua kisa a khitui bang luang hi ci-in ah, Lai Siangtho hilhcianna pawlkhat ah na na gen hi. Bang hang hiam cih leh a hihna kiphawk lian e. Aw Topa, kei a suangpi dinga nong teelpa, min nong phuahpa, a kip dinga min nong phuahpa, bang hangin ah kei Simon hi mawk ka hiam? Bang hangin ah kei hih ka nuntakna lui-ah kei tung kik zel? Bang hangin ah hihte zang kik zel? Bang hangin ah kei hih munah om kik zel ka hiam ci-a kiphawk ahih manin ah a dahsuak hi ci. A khasiat suak. Tua pen bang a deihna hiam cih leh kisikna a sungah hong tung ta cihna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Kisikna man taktak pen bang hiam cih leh ute naute, i lamkhelhna pana, gamlapi tak Topa kiang pan i tunna pana, lamma lamah kihei a i kilehkikna pen kisikna man taktak ahi hi. Kei kisik ing ci-a na lampaina, na totna a man lo lamah na paipai le bel na kisikna man hi lo hi, ute naute. Na kisik takpi le tapa taimang banga pa inn lamah nga a, nang na kileh kik ding. Topa lamah, Topa kiang lamah na zot kik ding ahi hi. Halleluiah. I nuntakna luite kisik kik a, i gamtatna, i kampauna hoih lote kisik kik a, Topa ci-a khitui naptui tawh Topa kiang i zot ding, i Topan eite hong dongdong ahi hi. Ken hong it lua hi veng. Ken hong agape lua hi veng. Nang e le nong it hiam? Nong it takpi hiam ci-a i pa le ei min tawh hong sam i Topa ahi hi. Nang le nang na kibulin, na pa min lo in ah nang na kibulin, Topa in nang hong sam lai hi. Topa in nang hong it mahmah lai hi. Kei e le nong it takpi hiam ci-a Topa in hong dong hi. Kei bel Topa in hong it hi, Topa in hong hehpih hi cih ciang tawh Topa lungkim nawn lo hi, ute naute. I Topa in kei nong it takpi hiam? Nong it takpi le bel hih na ngen nusia ngam ni teh ci hi. Hih na dangdangte sang kei hong it zaw ni teh. Hih na it penpen na lawm na gualte sang kei hong it zaw ni teh ci-a Topa in Simon Peter tungah a na kalhna ahi hi. Halleluiah. I Topa in hong hopih ngiat ta hen. Jesu in Peter tungah thum vei tak dotna a dotna pen, Peter in thum vei tak mah Jesu a na nialna, a na phawksakna zong hi ci-in a na kigen hi. Ei le bangzah vei khial ta, bangzah vei Topa nial khin ta, na nial zahzah vei Topa in kei nong it hiam? Kei nong it takpi hiam? Kei nong it, kei nong nak it zaw hiam ci-a i lamkhialhna zahzah Topa in hong dong hi aw, ute naute. Itna hong gengen ahi aw. Kei nong it takpi hiam? Ken nang kong it hi. Nang kong it mana hih munah singlamteh tungah ka kipia khin hi. Kong tan khin hi, kong gum khin hi a ci i Topa ahi hi. I Topa in hong dong lai hi, ute naute. Kei nong it zaw hiam ci hi. Peter bangin ah, Topa, nang kong it zaw hi a ci ding mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna, a lian 21, a neu 18na simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. A man takin ci lehang, na khangno lai-in na kawng gakgak in, na utna peuh ah na pai zialzial thei hi. Ahi zongin khangham ciangin na khutte na zan dinga, midangte in na khutte hong henin na ut lohpi-in, na ut lohnapi ah hong paipih ding uh hi, a ci hi. Ute naute, i Topa Kha Siangtho hong hopih ngiat ta hen. Hun khat teh maw, ute naute, i ut loh pipi ah i tun hun om thei hi. I khangno tha lai bel i cidamin a kimuang kha thei hi hang. Na sem leng an kine zo hi ci kha thei ding hi hang. Ka khut nei ka hih mana, ka khe nei ka hih mana, ka utna tung zo kuamah kei sepsa ken, kei nek hi ci kha thei ding hi hang. I khut i khete, ute naute, ei a hi lo hi. I Topan hong kop ahi hi. Zato in a pai in khut nei napin zang thei lo hi. Pawlkhat ten khut nei lo hi. Lamkiang a vak in khekim nei lo tam mahmah hi, ute naute. Ei muh banga a mu om nawn lo hi pawlkhatte. Amau ut a teel hi lo hi. Thuhilhkikna lian 12na sungah bang ci hiam cih leh, a neu 1na sungah, na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in ci hi. Halleluiah. Ute naute, i kisik ma, haksatna i tuah ma, hih mun a nuamsa kei sing e, kisik tak sing. Khatvei ka lawmte, ka sangkahpihte khat, amah a khut lang khat zaw ahi ve. Ina, bangci thei zel hiam cih leh, a laisai, kei zong no dan a ka khut hoih leh khut beng nuam tak ing ei hong ci ahi ve. Ei zong tua dan a na tung thei na hih lam, ahih lam hong phawksak e. Kei zong khut beng nuam tak ing i cih ma. Halleluiah. Kei zong ka muh ngeite mu nuam si ngei ci-a i mit i mang ma. Nidang in ah ka tun nopna, ka tun bangin ah tung kik nuam si ngei i cih ma in ah hong piangsakpa i phawk ding i Topa'n hong deih ahi hi, ute naute. I nuntakna, i cidamna ei a hi lo hi. I neihsa zong ei a hi lo hi. Malaysia diakdiak bang i neihsa a kip loh dan mate. Lampai kim lai hong kisut thei ei. Lungmuang takin ah mate i neihsate, inn nuai khawngah i cycle-te koih pen na kituah ziau thei. I mawtaw bang mate, i a nuniang thei, u min thaih ten lungdam taka hong piak pen zan khat thu ah na kituah ziau. Topa'n hong kop sung bek ei a ahi hi, ute naute. I nuntakna, i cidamna zong Topa hong kop sung bek ei a ahi hi, ute naute. Tua ahih manin a neu nihna bang ci hiam cih leh, lungkham un i cih in bang hiam cih leh, simkhawm ni, khat, nih, thum. Lungkham un i cih in, nang a dingin nitang, khatang, aksi tangte a delh hun, meipi kai a then nawn loh hun, thumna, na muan na suan, a thahat na khut, na ban na khete a thanem hun, na hai nadingin na hatang tawm lua ta in, na mit mangin limtakin khua na muh theih nawn loh hun, lina, khuasung gamlumnate na bilin za thei nawn loin, an sukna gingte na zak theih phat nawn loh hun, lakisate za thei nawn loin, vasa ham nangawn in hong phawng zawh nawn loh hun, ngana ah, kensangte ah pai ngam nawn loin, lampai ding a haksat hun, na samte hong kangin, na khangno thahatna bei ta in, na tha a kiam hun ding ahi hi. Eite in a tawntung inn ding a zuan ding i hi a, khuasung lampi ah kahna awging kiza ding hi. Ute naute, i Topa'n hopih ngiat ta hen. Tua i simnate, thupiangte hong tun ma-in ah i Topa phawk sawm ding hi hang. I Topa kianglam zuan ding hi hang. Topa nang kei agape itna, mong nei lo, a bei thei lo itna tawh nong it hi. A gina lopi mah nong it veve hi. A kicing lopi mah nong it veve hi ci-a Topa nong it lua hi. Ken zong nang hong it zaw nuam ing ci ding hi hang. Halleluiah. Topa nang kong it zaw nuam hi. Topa nang kong deih zaw nuam hi ci ding hi hang. Halleluiah. Tua pen i Topa dotna hi a, ei lam pan i dawn kik ding, Topa, na dangdangte sangin ah nang kong it zaw nuam hi. Halleluiah. Tuni-in ah hih mun i paina pen zong vai nei lo hi peuhmah lo hi hang. Ihmu leng zong a nuam mahmah ding hi. Ahi hangin ah, Topa, ka ihmut nop mahmah sangin ah nang kong it zaw nuam hi ci ding hi hang. Halleluiah. Topa aw, vai thupi shopping mall ah om mah ta se leh, tuate sang nang kong it zaw nuam hi ci ding hi hang. I Topa'n tua tawh hong teelsak hi zaw hi. Hih a dang nate sangin ah kei nong nak it zaw hiam ci-in ah i Topa'n hong dong den ahi hi, ute naute. Johan, Mangmuhna a lian 2na, a neu 3 le 4na i etteh bang kimu hiam cih leh, a kisuak thei dia. Mangmuhna a lian 2, a neu 3, a lian 2, a neu 3, 3 pan 4. Ok, sorry, kei a gelh khial khing. Ok, simkhawm ni le, khat, nih, thum. Note in lungduai takin thuakin, keima min hangin thuak zo-in, lungkia het loin na omna uh ka thei hi. Ahi zongin note ka hong mawhsak khat om a, tua in a masa lai-a kei na hong it bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi. I Topa'n hong mawhsak khat a om ci se hi, ute naute. Piakkhiatnate hat mah hang. Sepkhiatna zong lungduai zo mah hang. Haksatna, zetna zong lungduai takin a thuak zo mah hang. Thupi lua uh teh ci hi. A yang Topa'n kong mawhsak khat om a, bang hiam cih leh na piangthak cil lai-a na lungdam bang lungdam nawn kei uh teh ci hi. Tua bang nong it bangun hong it nawn kei uh teh ci hi Topa'n. Ute naute, ei piangthak a kicite, Jesu gumpa le honpa sang a kicite, i I Topan bang hi ci hiam cih leh ute naute, tu sun in ah nidang bangin ah nong itna uh kilamdang ta hi ci. Peter zong nidang a agape tawh nong it a, tun bang hang phileo ci ta na hiam? Bang hang lawmta itna ciang tawh kong it hi ci ziau na hiam ci a, Jesu in thum vei tak a dot taktak te bel Peter lungtang dawt kha ta hi. Ute naute, Topa ken hong it mah in Sunday ni kong kikhawm ve leh, sumpi sawm a khat kong pia ve leh cih ciang tawh Topa lungkim lo hi. Na dangdangte sang, Mate lian 6 a neu 33na sung a gen mah banga Topa mah i masaksak ding, amah gam le lei mah i zong masak ding i Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal kim Topan hopih ngiat ta hen. Na dangdangte sang i Topa liansak zaw ding hi hang. Topa nang kong it zaw nuam hi ci ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A za mimal kim Topan ama kammal i nuntakna sungah hong nungtasak hen la, ei mahmah in zong nuntakpih ngiat ding thupha hong pia ngiat ta hen. Hun om laite siapa ap ni. Pai vua le worship makaite. Tha i ngah hia guai? Pasian kammal thupi sa hang maw taw. Tha ngah mahmah ing. I siate pen Topan hong zatsak hi, halleluiah. Ina, ahi dan liana thu hong hilh ngam pen i nu i pate mah hi mawk hi. Tua ahih manin ah, Nipi ni sun bang pen i siate hong din tak ciang hoihtak na pang khikhia in. Hih i bulletin a nungah note kiat thei hi maw, Lai Siangtho tang hong kiatsuk ditdet thei. Tua pen a khawna note bung kipia hi ta zan a, Nipi sial a. Bangzah at hia le guai. At ngei khol lo ding hi hang. Tua a thakin phawksak ing, halleluiah. Sia Dang Ta in ah hong khilsuk deuhdeuh in ah, thulu khawng nei khol lo, lawphuai khol lo napi in ah picing ding hi teh, halleluiah. Lawpsak vaivat khol lo napi in ah hoihtak na sim le pen nang picing ding. A hang in ah tuni i sin bang pen a lehtai Peter in ken ngen man kik ning ci napi in ah thum le li ban zuih beh mawk ahih tak ciangin a lehtai teng pen Topan dan piak beh lo napi in, a hoihna musak napi in ah ahi zongin ah itna nung it takpi mah uh hiam ci-in a dong hi. Halleluiah. Pasian maipha zong khol lo in zong thupha i san hun om peuhmah ei. Mawhpipi khialpi mah in i san hun om kha inteh. Peter-te lehtai hi napi in, zan thapai awk lo maw, zan nih hih lamla man kei vo ci het lo ahi ve Topan. Aw no, zan thapai a nga man lo hi ta zen maw boihte. Na gunkuang uh a taklam ah na pai hiat vo leh a cih leh tampi man mawk. Zaw hangin ah i Topa hi ve tua a cih tak ciangin ah lawmpa pen a ngasa 150 teng taisan Jesu kiang zuan. Halleluiah. I Topa in pen a hoihna hong musak den kha mah inteh, ahi zongin Sia Dang Tang gen mah bangin ama lam pan a lamet pen ahi itna hong kal nuam hi. Halleluiah. Hong it manin a thupha hong sangsangsak, nang tel kha lo zong hi mai thei, na ma hong bang honsak, na zon zawh man zong hi lo mai thei, ahi hang Topan thupha hong sansak ciang bek tawh a man hi loin ama kiang na tun ding hong deih hi. Halleluiah. I vekpi in dingto ni ei guai. I vekpi in kei a kipan i taimanna om leh Peter le a zawl teng zong Topa Jesu kiang tun kik mah bangin i Topa in mimal khat kim hopih hi. Kei nong it hiam hong ci hi. Zu nong dawn sansan dingah kilawm mah ka hi hiam, nong it takpi mah hiam? Kikhop ni biakpiak ni notna peuhpeuh a pai mah dingin ah hong it takpi mah na hiam ci Topa in hong dotna hi mawk lo hiam? Halleluiah. I vekpi in lasa in ah i nuntaknate a thakin a khatvei ki-ap khawm ding hi hang. Ka sim le ka puak entel in om thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun om thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Nang bang hong theitel om kei, hong bawl ka Pasian. Amen. Nang lungil sungah kei nong hui tuah zo hi. Ka gu ka tang na mai-ah kiliak lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheihsa nong tel zaw Topa. Amen. Na taklam khut tawh lungsim na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin sai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin nong sepsak sate, nong sepsak sate lamdang in liang lua e. A sep pen nangawn hoihna tawh nong laihsak kei a ding, kei a ding na geelnate manpha in sai lua e. Amen. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung nong hoihna. Na taklam khut tawh nong letkip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin sai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung, oh, na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong letkip hi. Halleluiah, amen. Ka husan sim na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin sai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung, na taklam khut tawh nong letkip hi. Na taklam khut tawh nong letkip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah lian hiam, nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin sai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ute naute, kong it pawlpi mite, i Topa itna minit khat bekbek lungngai khawm pak ni. Tuni-a Isaac a kammal tungtawnin Topa itna khatvei lungngai khawm pak ni. I Topa itna bangzah takin a thukin a zai ahi hiam? Kei a kipanin a pawlpi mite aw, upa makaite, nupi makaite, khangno makaite, worship team, media te a kipanin a nung pen pan a mai pen dongin bangzah vei Peter le a lawmte bang en Topa taisan khin. I Topa deihna lampi pan bangzah vei nungheisan khin in ah, i ci le sa deihna zui in ah bangzah vei pai khin i hi hiam? Tunin khatvei lungngai kik sin dih ve. Peter le a lawmte tungah Topan a gillohna le a cihtakna gillohna suah loin i Topa Pasian in a it tawntungna a lahna in ah, zan thapai in ah a lehtai Peter le a lawmte ngongbawl het loin, tangvalte aw, ngasa na man uh hiam ci-in a tunna mun tantan uah i Topan lehdelh kik hi. A tunna mun uah, a lawhsapna mun tektek uah lehdelh kik a, tangvalte aw, zan thapai no bangmah man lo maw? No kei tawh kigamla mawk hi ve cin uh. Kei kiang pan taikhia mawk hi ve cin uh ci-in ah i Topan lehsap kik a, na gunkuang taklam uah na ngen un na pai vo leh ci-in, zan thapai lawhsapna munah kam khat bekbek tawh lawhcinna a piak ding i Topan iksik het lo hi. Amen. Ei mihingte leng bel zan khat zan nih hong lawhsam phot lai vo. Na lametna hong beisak dikdek phot unla, tua khit teh kei kiang hong tun vo ci kha ding hang a, i Topa itna bangzah in thuk ahi hiam? I Topa itna bangzah in lian ahi hiam? Amen. Jesu a i lamtel taktak nai lo lai uh hi. Gunkuang taklamah na ngen uh hong pai ve vua ci-in a pai uh tak ciangin ngasa 153 man uh hi. Sipuai tama ngasa tungtawna sum zongzong khat in ah ngasa 153 kg bangzah pha ding a, Jerusalem bazar ah tunpi le bangzah man ding cih tuat thei mahmah ding hi napi-in, i Topa in a hong bawl het lo, it lo mahmah ahih manin, a kammal khat bekbek tawh amaute zan khat thamai a lawhsapna uh lawhcingsak kik a. Ahi zongin tua itna, tua itna, tua a thuk mahmah itna in ah amaute delh kik cih Peter in a theih tak ciang, gunkuangte nusia-in, ngasate nusia-in i Topa kiang delh hi. Tunin Topa itna mah na a bei thei lo, a kang ngei lo, a kitat thei lo Topa na hong it takpi ahih leh tunin Topa kiang na tung thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni a na cidamna, na ludamna thupha na ngah ka san i sante, i thalawh zawh man zong hi lo kha mai thei ding a, Peter bangin leh a lawmte bang lehtai phial ta leh i Topa in hong it lo mahmah ahih manin, a kammal khat bekbek i manna hangin hong lawhcingsak zong hi kha mai ding a, aw, thupha hong pia zong hi kha mai ding a, ahi zong tuni a na cidamna, na lawhcinna in Jesu kiang hong tungsak hi ta hen. Ute naute, i Topa hoih takpi ahi. A itna muanhuai takpi ahi. Tunin a um lah lo, a muang lah lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Peter mah bangin nang le kei bangzah vei tai khin ta? Khamtheih guihtheih zu le sate a kidiah kik khong i om kha hiam? Topa in tuate tawh hong kawk nuam loin, nang nuamsa takpi mah maw, khamtheih guihtheihte lakah? Zu le sate na dawn tak ciang nuamsa takpi mah na hiam? Johan tapa Simon aw, ci-in Sia Dang Tan hong gen mah bangin, i min lui tawh hong sam kik ahi. I pianthak ma i min lui tawh nuamsa takpi kik mah na hiam tua lai munah, ci-in Topa in hong hopih kik hi a. A kammal khat tawh ka kiang hong zuan ve. Tuni nuamsa kik ni teh hong ci hi lo ahi hiam? I Topa itna i vekpi-in a muang zo dingin, i Topa itna kitat thei lo, a hehpihna kitat thei loin, amah tawh hong kigamlasak semsem hi lo a, Peter mah bangin hong sansak thuphate nusia-in Jesu tawh i kimuh nai ta hen. Halleluiah. Tua la khat vei sa lai ni. Peter in ah thuphate nusia-in, ngasa 153 le a deih mahmah ngente nusia-in Jesu kiangah a tai vengveng mah bangin tuni na suahtak ni Topa in hoihsak ding hi. Jesu kiang na zotna in a mai-ah hong pai phei in. I Topa min tawh itna tawh hong sam hi. Topa in suahtakna hong pia ding hi. A hoihna thuk zaw hong musak lai ding hi. Tua phatna la khat vei sa lai in ah, tua sungin ah nang a dingin minute 5 bekbek hun hong ding hi hang. Na lungkim zaw Topa khe bung na zotna in ah, Topa ken hong zuan ing ci-in mipite muhna ah a dang teng bel gunkuang tawh om lai hi. Peter ahih leh i Topa zuan hi. Tunin Topa na lunggulhna Topa kiang zuan phei in. Topa kiang gen in, mi tungah gen ken. Halleluiah, halleluiah. Na lungdam koh ding om mah hiam tua na thupha sante Peter bangin? Na cidamna, na ludamnate, na innkuan sung, na zi na tate Topa in thupha hong piaksaknate, na nu na pate Topa in thupha hong piaksaknate. Halleluiah. Hong telcian pen i Topa hi. Ei le ei kimuh sang i Topa in hong tel zaw hi. I siate sang, i pawlpi upate sang Topa in nang hong tel zaw hi. I naseppihte sang hong telcian zaw hi. I zi i pasalte sang zong i Topa in hong tel zaw hi. Oh, halleluiah, Topa tunin na maipha zuan na tate Kha Siangtho lawm lai in. Kha Siangtho kote lai na sem lai in. Kha Siangtho kote lai na sem lai in. Topa hoihna hong lak lai in. A thuk mahmah Topa itnate hong lak tel lai in. A bei thei lo Topa itnate hong lak tel lai in. A kitat thei lo Topa hehpihnate hong telsak lai in. Nong itna bangzah thuk a, bangzah lianin zai a, lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Hong it tawntung Topa hi. I siat laitakin hong mudah pahpah hi lo hi. I lehtaisan lai laitakin hong nuak pahpah Pasian hi lo a, na thahatna tawh hong it hong tuk Topa nei hi lo hiam? Sanggam aw, nong pai nuam lai hiam? Kua le kua lakah om zong na om lohna ding mun piak na om kha hiam? I Topa kiang hong suan in aw. Halleluiah. Ka pai tuan Peter mah man na taisan kha hiam? Na tuttunna na Topa hong piak hi lo hiam? A husan sin na hehpihna hong hi. Halleluiah, amen. Nong itna bangzah thuk a, bangzah lian in sa hi a. I kilawm man bek a thupha hong pia hi lo Topa. Hong it tawntung man si zo hi a. Lamdang in lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei a ding, kei a ding na geelnate lamdang ei, manpha in zai lua. Halleluiah, halleluiah. Zong ei ding hi kei e, tu nong hoihna. Na tanglam khut tawh nong len kip. U le nau te, Topa suan nuam i om lai hiam aw? Topa suan nuam te pai lai hi. Tuni nang a dingin Topa nong ngak lai hi. I Topa na suan nuam lai hiam? I Topa itna. Lungdam lua. Tawntung man in Topa, na tanglam khut tawh Topa in lencip zawh man hi lo hi. Topa in lencip zawh man hi lo hi. Ama sianglam khut in nang le kei hong lencip hi zaw hi lo hi a. Ama hoihna nang le kei hong lencip zaw hi lo hi. Bangzah lian in zai a, lungdam lua ing, nang it tawntung man in Topa. Na tanglam khut tawh khat vei la. Na tanglam khut tawh nong len kip hi. En len kip zo lo pahpah hi veng i Topa. A itna nong len kip den ve. Halleluiah. Nong itna bangzah thuk a, bangzah lian in zai a, lungdam lua ing, nang it tawntung man in Topa. I vekpi in dingto ni. I vekpi in dingto ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, na khituite Topa in muah hi. Mi tungah gen ngei ken aw, na haksatna khawng, na lungkhamna khawng mi tungah sungkhen hin ngei ken. Na sunkhiatna mun ding bel Topa khephung bek ahi. Na khituite mi laklak se dah in. Topa mai-ah na khituite luangsak in. Na khitui malte khiatna Topa in thei a, thawl sungah na khituite kong kholsak ung ci Topa bek om ahi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I Topa maipha, i zot ngam loh zah nung ding i Topa itna neu lo hi. Leitung mite bangin ah i Topa in hong ning ngei lo a, tawmvei hong thuak phot lecin ahi ve hong ci ngei loin, tawmvei hong lawhsam dikdek phot lecin hi lo dia hong cihsan ngei loin, i Topa in bel i lawhsapna mun tektek ah zingsang bangzah vei khua vakvak ta leh lawhsam kisa den. I tup i sawm bangin ah piang ngei lo, i lamet bangin lah piang ngei lo. I thungetna lah ngah kisa lo. Pasian maipha i zonna lah lawh. Thungetnate Topa in hong dawng pahpah sa lo, ei teng lak i om kha hiam? Tuni-in na lawhsapna mun tektek mah i Topa, zing ni sang ni khuavak phate sungah, zingsang nithakte sungah hong delh kik a i lamphu mangngilh ngei kei in. I pawlpi mite sungah piangthaksa hi napi in ah khamtheih guihtheih zu le sa munah a tung kik khawng i om kha hiam? Ken kong theih sang, i siate i upate hong theih sang, i nu i pa hong theih sang i Topa in hong tel pen ahi. Hong tel mahmah pa itna bei thei lo hi ve aw. Hong tel mel lote in khat veivei le hong pakta mahmah in khat veivei le hong mudah thei bek hi a, hong tel mahmah pan a itna beisak lo hi ve. Peter in thumvei a nial ding lam tel mahmah napi in Peter in bel um lo kha mawk hi. Thumvei hong nial ve ni teh aw cih tel mahmah napi in a it teitei i Topa hi lo hiam? I Topa titsa phau in ah khemkhem ni a ci peuhmah khang cihtak sawm mahmah taleng, hoih sawm mahmah taleng, i nuntakna siangtho tan kem nuam mahmah taleng khat veivei kisukhai kisui kha thei in i ut lohna pen mun tung kha kikkik thei hang a, ahi zong i Topa itna bei hi tuan lo hi. A hoihna bei hi tuan lo hi. Tunin Topa kiang zuan ngam lah kei in. Khat veivei thugen ka siam loh manin, ka siam loh manun Topa kiang na zuat ding khawng na ana khak leh, tunin khatvei a thakin khatvei hong gen kik ing. Ko a gengente sang zong i Topa itna lianzaw hi lo hiam? I Topa in nang bel hong kisuangsak nuam hi lo a, a khephung hong tungsak nuam hi zaw hi. Kideihsak lua kisan i kigen tak ciang a kikhihkhih zaw tawh khat veivei kibang na sak hun om kha ding a, ahi zong Topa in ahih leh bel hong khihkhih nuam hi loin, a hoihna hong musak in ama khephung hong tungsak nuam hi zaw hi. Na innkuan sungah na nupa kalah na thuak zetnate mi kiangah gen se dah in, Topa kiangah koko lel in. Na tate na deih bang nai lo, na pasal na deih bang nai lo. Na thunget lah sawt mahmah khin, upna khaici na tuh sawt mahmah khin ta. Na bengbeh na neihsa na lian penpen bengbehte suahkhia in. Na neih sunsun ngun le khamte tawh Topa biakpiakna luilui na picin. Topa khutma na muh nai kei, na lungkia ken aw. A ngak zote a dingin Topa hun hong tung takpi ding ahi. Amen. Amen. Lungkia ken aw, tuni Topa Kha Siangtho nang tha hong guan ding ahi. Amen. Na lunggulhgulhte Topa in 2023 sung musak ngeltel ding hi. Amen. Na innkuan sungah piangthak dingah na deih na thungetngetsakte tawh Topa in a hoihna na musak ding ahi. Amen. Topa mai-ah kisukkhia in la hawmthawh ngei kei in, Topa kiang gengen lel ni aw. Oh. Topa hong tonpihna lampite khat veivei tel zo loin, Topa aw lawmlawm, nong tonpihna lampite ken thei zo lo na ci kha hi. Peter kiangah kei nong it takpi hiam ci-in a dotnop manin a hoihna musak veve Topa hi. A tawpna Topa na lunggulh penpen amah it kik ding hi lel hi. Itna tawh kei hong beel ahih manin ci-in Topa lungkim mahmah hi aw. Mite muhna, mite mitah cing zo pah kei mah ni ei. Topa na itna tawh beel den in aw. Hong telsiam den pen ahih lam mangngilh ngei kei inla amah zuan den in aw. Halleluiah. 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 Oh. Kha Siangtho mun pia lai. A nung pen pan a mai pen dongin Topa in Kha Siangtho na sem ahih manin. Tuni a kipan khensat in na haksatnate mi tung peuhmah ko ngei lo dingin. Na vai-ah zah lua hiam, kei kiang hong pai in. Na vante a kik lua hiam, na lungsimte a kik lua hiam, kei kiang hong pai in. Kei bel thudik mahmah in nem mahmah ka hih manin, kei kiangah na tawldam mahmah ding ahi hong ci Jesu bek om ahi leitungah. Halleluiah, halleluiah. Damloh zawngkhalna hangin na lamet a bei kha hiam, pawlpi mite sungah? Ken zong hong damsak nuam mahmah ing, i siate upate hong damsak nuam mahmah hi. Ahi zongin damsakna dang hong damsak thei Pasian bek om ahi. Lungkia ken aw, Topa hoihna hong muhsak nop manin, na tot nop loh lampi sauveipi deuh hong totsak hun zong om kha ding ahi. Halleluiah. Na singlamteh Topa na puakna thangguan ding ahi. Kahnuih liang mahin na puak hun om phialte Topa in hong nusia lo ahi, hong mangngilh lo ahi. Hong pinate ka gel ciangin, keimah leng gelin theihsiam a haksa nge. Hi zong kei a ding a gualzawhna le amah muan ding a hong sinsak hi zaw. Hong pinate, hong pinate ka gel ciangin, keimah leng gelin theihsiam a haksa nge. Hi zong kei a Pulak khawm ni aw, nang a dingin a hoihna musak nop man hi ei. Hong simmawh man hi lo. Amah muan ding a hong sinsak hi zaw. Hong pinate ka gel ciangin khatvei lai. Hong pinate ka gel ciangin, keimah leng gelin theihsiam a haksa nge. Hi zong kei a ding a gualzawhna le amah muan ding hong sinsak hi zaw. Amah muan ding a hong sinsak hi zaw. Khatvei pulak khawm lai ni, hong pinate. Hong pinate ka gel ciangin, keimah leng gelin theihsiam a haksa nge. Hi zong kei a ding a gualzawhna le amah muan ding hong sinsak hi zaw. Amah muan ding a hong sinsak hi zaw. Na tuah thu khempeuh Topa'n nang gel dan, nang gel loh dan kisai kei. Topa'n amah na muan semsem nadingah hong sinsakna lampi hi. Ahi zongin hong gualzawhpih dingah vangliatna hong musak ding hong kamciam Topa kamciam a muang lah lo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Peter in tua pen bangzah vei hiam khat i Topa a lehtaisanna hi ta dinga, a khem zong thei hanga, tu tunga bel amah bek zong hi loin mi pawlkhat bangin amah a nungzui liang uh hi. Ahi zongin Topa hoihna a muh kik tak ciang Peter in ah Topa lehtaisan kik cih peuhmah Lai Siangtho sung ah mu nawn lo hanga, a sih nangawn tak ciangin ah ka Topa sih bangin a si dingin kei kilawm nawn keng. A bungbu lamin hong khai un ci-in singlamteh tungah kibungbu kha in a si hi. Topa itna in i nuntakna hong khel ta hen. Amen. Topa tuzanin, tusunin na tungah lungdamna hong ko ung. Sia Thang Ta tungtawn kote nong hopihna kammal manpha ka sa uh hi. Amen. Na mai-ah kong kisungkhiatna khituite uh Topa nangman hong simmawhsak kei ta in. Amen. A kitamzan a lungsim a simmawh lo Topa tuni-in a nung pen pan a mai pen dong ka lunggulhnate hong kicingsak ta in. Amen. Ka lawhsapnate mun uah Topa nong delhkikna, aw, nong hopihna awte ka za uh a, halleluiah, na hoihna, na vangliatna ka muhna mun hong suaksak ta in. Amen. Ka cidamna uh sangin cidamna hong pia Topa nangmah kong muang zaw hi. Amen. Sum zek ziahziah ding hong pia Topa, ka zek ziahziah ding uh sum le paite sangin ah zek ziahziah ding hong pia Topa nangmah kong muang zaw hi. Amen. Peter in ngen le ngasate nusia nangmah hong delh mah bangin tuni-in nong piak thuphate sangin nangmah hong liansak zaw dingin na tate ka suah dingin thupha hong pia ta in. Amen. Nang kong it takpi na uh tuate tawh a lak kim thei dingin na tate thupha hong pia ta in. Amen. Kei nong it leh ka tuute na kemin, na vakin, na cingin hong ci Topa, tuni-in nangmah kong itna uh thu-um midangte adingin Topa ka nuntakna thupha hong suaksak ta in. Amen. A pukte kiphotkikna hong suaksak ta in. Amen. Lamkhialte lamman totkikna hong suaksak ta in. Amen. Oh, lungdam ung ei, nuam ung ei, Topa Pasian manpha sa ung. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah hi tawntung ta hen. Tusun nong ompih mah bangin nitak tak ciang zong a lamdang na tate nong ompihna lamdang hong kilangsak lai ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia kik uh hi. Amen. Jesu min suangin lungdam kul hehpihna phatin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam luai guai, i sia.